Yes, nos ta on, nos ta live. Mi tin, mi tin feedback di mi cameraman si nos ta live. Ok, bon. Bon nochi, bon nochi na esnan ku ta bezig ta wak nos riba Facebook, esnan ku ta sigui nos na kas. A dura un ratu, pero nos ta live, nos ta on. Awe ku nos debate entre hóbennan polítiko, e generashon nobo di polítikonan pa Kòrsou. Ami ta Nathania Engelhardt, mi ta presidente di Debate Education Foundation. Nos ta un fundashon ku ta enfoká nos mes riba debate, formashon di debate i tambe forma e hende pa e por komprondé debate i e ta bon informá naturalmente tambe ta parti di esei. Anto den e kuadro di esaki, den e temporada aki nos ta. Na un bos na e hóbennan, pasobra di mes tin hopi debate, nos mes ta, bo sabi, bo ta na na Universidat di Kòrsou por ehèmpel, ku nos a yama danki pa nos ta na universidat awenochi, tin hopi debate entre lidernan polítiko, pero ta ora tambe pa nos tende di e hóbennan, esnan ku ta wisa e relevo ku tambe ta bai drenta hopi chèns ku nan tambe drenta parlamento, hopi chèns ku aki kuater aña atrobe nan por ta mas haltu riba e lista òf nan mes ta ministernan, you never know. Anto for di e perspektiva ei nos a disidí ban organisá un debate, un interkambio entre e hóbennan, esnan ku ta bai sigui. Un tiki background, nos tabatin un kombersashon masha ameno awor ei, pero mi ta bai splika un ratu kiko ta e intenshon di awenochi. Awenochi nos ta bai tin tres, nos ta ban wak dos pa tres ponensia, depende kuantu tempu permití. Anto riba e ponensianan aki nos ta bai duna kada hóben polítiko akinan un oportunidat di bisa si nan ta pro òf si nan ta kontra. Anto despues nos ta ban un ronda kaminda tur hende ta haña tempu pa motivá dikon. Anto tambe nos por ban e parti di hasi pregunta na otro, duna interkambiá si bo no ta di akuerdo òf si juist bo ta di akuerdo. Ami ta manehá e tempu, anto mi ta duna turno tambe, pues si bo ke turno, suai e man na laira, mi ta bin seka bo. Anto si abo na kas tin un pregunta òf kualke parti asina tambe, feel free di hasié. Kisas nos no kontestá bo den live aki mesora, pero E politiconan aki no ta bai niun caminda den siman cu falta aki pa eleccion, dus nan lo bin bek riba bo pregunta, mi ta convenci paso new generation nos ta online inter ora, especialmente awor cu covid ke men komt helemaal goed. Prome cu nos cuminsa cu e prome ponencia mi ta pasa un rato djis pende nan sa ken ta sinta cu nos den sala. Nos tin Giselle Rosaria di Causa Prome, Nos tin Adly Maria di Trabou pa Kòrsou, nos tin Carvianca Brandao Vapor di Partido Demokrat, nos tin Nacien Cherie di Movimentu Progresivo i nos tin Gwendel Marcelina Junior di Partido Nashonal di Pueblo. Esaki ta e promé tanda di hóbennan ku ta bini den e debate awe i mañan nos tin otro hóbennan di e otro partidonan polítiko ku no ta presente awe nochi. With that being said, sin sin dedica mas palabra, nos ta cuminsa cu nos ponencianan. Mi tende mi tin cu stop di papia hopi, porque mi ta bay limita mi papiamento ora ki ta na turno di hobennan politico. Nos ta cuminsa cu nos prome ponencia di awenochi y e ta den ramo di enseñansa. Anto e ponencia aki ta bisa, Nos mester elimina e stage, internship na ingles, no paga. Pues kada alumno ku ta koriendo stage tin ku wòrdu kompensá pa e stage aki. Nos tin ku kita e idea di no ta paga un alumno pa su stage. Mi ta pasa na tur hende, kòrda habri bo mic, bo ta djis awor aki djis bisa si bo ta pro òf bo ta kontra, anto despues nos ta banda e parti di motivá dikon bo ta pro òf dikon bo ta kontra. Pa e biaha aki mi ta kuminsá na mi man drechi, mi ta kuminsá ku Gwenda. Gwenda, bo ta pro òf bo ta kontra? Pro? Na. Kòrda sende bo sa mic. Pro, PNP ta pro. Danki Gwendel. Nosie? Carbianca? Pro. Danki Adly. Ta pro. Danki y Giselle? Kontra. Great. Nos a tende pro, kontra, mi ta mira e kontranan ta den menoria, pues mi ta kuminsá hoor dirèkt tambe ku Nacien. Nacien, splika nos, dikon bo ta kontra pa stage pagá? Pasobra stage ta forma parti di bo ople di bo eigenlijk ora bo bai un skol sekundario, SBO, nan mi kohe e parti SBO, bo ta bezig ta prepara bo mes pa bo drenta un trabou. Anto ora bo ta prepara bo mes pa bo drenta un trabou, kon bo ta hasi esaki? Dor pa bo sa ke trabou ta kome i bebe di dje. Anto mayoria kompania awor aki no tin e sufisiente fondo pa paga un stagiaire. Dus ami ta haña ku fe ora nan ta a tin bia ta bon pa bo invertí den bo mes pa bo por gosa dje benefisio di ku bo a invertí. Despues. Dus e studiante mes tin ku invertí den su mes Sí, promé ku eksakto. bai traha. Anto bèrdat tin bia kosnan no ta ko ka sufisiente segun studiante, nan por buska sierto finansiamentu, por ehèmpel SSC, sierto kosnan asina ku por yuda nan pa tòg nan por sigui nan opleiding. Pero no mas dushi ku bo invertí den bo mes ora bo ta yòn, anto pa bo por disfrutá di bo sakrifisio Despues. despues. Ok. Mi ta pasa un ratu serka Giselle. Giselle, bo tambe tabata kontra, dikon? Sí, Mike. Sí, mi ta kere ku tin sierto funshonnan ku e ta bai mas importante pa e hende por atkerí e konosementu, ke men loke ku el a haña komo konosementu e por praktik'é. Anteori si pa pago ta pone ku un hende no por praktiká e loke ku el a siña, e ta un lástima. Di otro un banda, loke ku tambe nos ta bisa ta si ku empresanan no mester usa e stazjèrenan komo trahadó. Ke men esei mester ta bon kla si ku ta stazje e alumno ta bin, nan nos bisa ta bin siña e trabou, anto bo no por hink'é por ehèmpel den un rooster na lugá di un trahadó, pero sino banda di un trahadó. Anto Hopi biaha tambe bo ta tende ku no tin stageplek paso tin stazjèr djafó. Ke men, kon bo ta regl'é? Ke men, e punto ta ku gobièrnu mester regla esaki, sea den un lei òf den akuerdonan ku bo ta krea ku kompanianan, ku na momentu ku un kompania pidi un pèrmit pa e lanta, si ta lokal òf pa e establesé akinan, mesora den dje bo ta regla kon pa atendé ku stazjèrenan den e kompania. Si mi ta komprendé, gobièrnu mester tin funshon regulatorio pa ku stazje, Sigur, anto no nos ta ta pa. nesesario pa e pago ei per se. Nos ta para pa un gobièrnu presente i no riba distansia, anto asta gobièrnu lo mester por hasi krea insentivonan pa e kompanianan, ke men por ehèmpel si un kompania den su, nan nos bisa den su pèrmit ta pone ke ta tuma Tantu stazjèr, anto e reportá ku e kompania aki ta haña un deskuento riba, por ehèmpel, belasting ke tin ku paga. Oké. So dor ku e ta aportá, ke E mi ta ta bira un yudando ku win-win algu. situation pa tur dos. Den men Alright. tantu pa gobièrnu, nan nos bisa ku bo ke pa bo studiantenan praktiká, siña loke ku nan ta haña na skol, den trabou, hasiendo esaki, anto banda di dje e kompania ku ta hasi su esfuerso pa guia i yuda studiante, e tambe ta haña un kompensashon i gobièrnu por regul'é asta ku gobièrnu ta duna insentivo tambe Mi ta bin pa bèk un ratu esaki. riba e parti di gobièrnu, pero Sí. Atli, dikon abo si ta pro? Ta pro dikon mirando e situashon kaba ku ya kaba ta ferfelu, bo ta haña ku tin hopi hoben ku ya kaba di nan situashon ku tin na kas kaba nan tene difisil. Anto ku pa nan tin ku bai ku e bus, kome tardi, Tur e konan ku nan tin ku hasi un vergoeding lo ta ideal pa nan tin ku ora nan ta bai kore stage. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra gobièrnu mes ta pagando awor aki, si mi no ta erá, VSBO nan ta haña 250, ta un vergoeding nan ta haña 250, e havo nan ta haña 550, anto e vwo nan ta haña 750. Loke si nos por hasi ta, en bes di tin e 750 na vwo, Nos por hasi te na mantené te na 500, anto e verschil nos ta sigui partia den sobranan di modo ku e sèn ta yega kon ku bo mira el'e. Pues gobièrnu tin ku reinvertí e Sí, sèn eigenlijk pa pa e juist, por yega. korekto. Gobièrnu ta e e e dunadó di trabou di mas grandi di Kòrsou ku mi nan mester duna ehèmpel. Oké. Mi do gobièrnu mester kuminsá na ban duna mas stasje plèka tambe bèk nos por bai riba esei tambe. Dus vanuit gobièrnu mes mi ta kere nan tambe gobièrnu Sí. mes mester por habri oportunidat pa estudiantenan tin. Juist, korekto. Oké. Carvianca. Sí, Natania, nos komo Partido Demokrat ta kere ku un stageplek ta sumamente importante, no mas ku esei pa e studia e studiante komo e momento e stazjèr hañ'é pagá dikon. Esaki ta invertí den bo ekonomia, mirando ku e studiante hopi bes ta struggle pa e por yega na e entrada pa e por bai skol. Bo tin studiantenan ku ta kue dos bus pa yega na nan skol, dos bus pa bai kas bèk, ku e tiki sèn ku nan ta haña supsidiá ei mes no ta yega. Anto mirando ku hopi bia bo ta haña un stageplek, mi ta kue un ehèmpel simpel. Mi ta biba Westpunt, ma alkansá haña un stageplek na Santa Rosa. Komo parti di mi kuríkulo, mi mester bai e stage pa mi por finalisá mi estudio. Anto no mas esei, e stageplek tambe ta yuda ku bo ta krese komo persona, dus mi ta aportá na e kompania, e kompania tambe ta aportá na mi. Aktualmente tin un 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 mínimo ku un stazjèr a tin mag di haña di kual ta 550. Dus esei ta algu ku tin kaba ku ta yuda e studiantenan hopi bon na momento ku nan ta kore stage, vooral si bo tin un kore stage seis luna den e derde jaar, despues den vier jaar bo tin un bes bo tesis, dus esei ta un ehèmpel propio di mi mes, ku e ta yuda bo ku bo gastunan. Anto asta si bo tin un kachipin ku tin baba bo stage plek ku bo ta yega kaminda bo tin yega, bo tin bo por pone bo gasolin, Bo por cover tambe otro gastunan inesperá. Dus pa abo e ta bai mas, e studiante tin gastu meskos ku tur otro hende, dus e mester. Studiante, e studiante ta un nos studiante, e studiante tin gastu meskos ku kualke otro siudadano, e tambe tin su gastunan personal, e tambe tin su kosnan di kumpra, e tin su kosnan di paga. Bayendo stage e ta krese komo persona, e ta krese komo komo su konosementu, e ta bai kue e trabou ke tin den teoria eigenlik, hink'é den práktika. Dus e ta eherciendo na e compania, enton ta yuda crece e compania tambe. Dus e ta, bo ta bisa mas e ta contribui, dus e tambe tin cu haña, haña bek. No per se cu e ta contribui cu e tambe tin cu haña bek, pero pa e ta un win-win situatie. Oké. Dus cu e persona ta biniendo e stageplek, e ta siñando, esey ta inderdaad, pero e tin su otro gastonan cu e tin cu cubri cune. Alright. Y por ultimo, Gwendel, bo punto di bista riba e parti di stage aki. Bon, e parti di stage aki sigur ta un kos ku nos di Nashonal i tambe Hubentut Nashonal a bin ta diskutí hopi riba dje. Dikon? Pasobra den nos den nos kuadro ku nos ke mira foral pa ku alsa produktividat bèk di e pais aki, e ta sumamente importante pa nos por pone énfasis pa si mi ke Insentivá e merkado laboral pa nos por konektá enseñansa ku merkado laboral, mi mester por krea espasio pa e hóbennan por drenta i haña smak i ta produktivo. Anto ora nos ta papia dje esaki, un stagevergoeding mester por wòrdu regulá, pero tambe insentivá e dunadónan di trabou pa sigui duna. Awor aki nos tin problema ku hóbennan no ta haña ni stageplek. Dus si bo tin duna i regulá, insentivá pa hende por hasi esaki pa medio di lei, e ta habri espasio pa nos por alsa e produktividat di nos hendenan den e pais aki. Anto e otro parti ta ku e ta trese tambe ku esun ku ta buskando un stageplek ta hesei. Pero un kos ku nos mester hinka den tambe ta un snuffelstage si mester ta ku bo ta haña e smak pa snuffel den e trabou. Ke men mester por insentivá pa trese tambe snuffelstage den nos kurikulonan eskolar di enseñansa pa asina por for di yòn un hóben por kuminsá pensa kiko mi ke bira, unda mi ke bai, kiko mi ke traha den. Anto esei sí ta algu ku por wòrdu pasá por nada. Pero den e tempu awoki nos ta mira sigur ku e echo di stagevergoeding ta un kos sumamente importante pa alsa produktividat di nos pais. Alright. Mi ke pasa mas e parti debate pa nos interkambiá ku otro. Mi ke kuminsá yori bèk un ratu na na Naisian pa pa mi ta konekt'é un tiki di mi a tende e win-win senario ku e studiante tin, e studiante tambe tin gastunan ku mester kubrié. Bo ta kere ku SSC òf kualke un di e fondonan ei ta sufisiente òf nan tin e kapasidat pa por yuda tur e studiantenan ku tin tantu gastu asina pa bai stasha? E mic. Eigenlijk SSC mester por tin un buraco abri of crea un manera cu por yuda toch studiantenan cu tin na Corsou cu nan por haya un budget, un style cu nan por cubri e parti ey ora nan ta bay stage anto aunke nan tin cu paga esaki bek pasobra bo ta yabu Ku hopi bedrijf ta bisa bo ku si mi ta tuma bo stagiairnan pero mi no por si bo ke mi stagiair si bo ke pa mi tuma bo stagiairnan mi no por bai paga tur pa bo. Awor ki tin un crisis ku ami no tin stasha plek hopi stagiair ta bai beland dus kasi tur sector ta beland kasi na e mesun luga. Magina bo bo tin binti stagiair anto Nan a bisa ku e saldo mínimo ta 500 florin, bo tin bai paga 20 stagiaire 500 florin. Dus, hopi kompania no ta open pa hasi esaki. Anto, mi no ta kere un edukashon di un mucha, un hóben tin ku wòrdu belemmerd pa motibu ku, ey, no tin entrada pa bai paga e hóben ey. Dus bo ta bisa ta pa un yudansa pa e doño di trabou mes, un insentivo juist pa nan tuma e stagiarenan. Guerno, mi ta bai saka Guerno, dus mi ta bin saka. Vooral riba e parti ku SSC, SSC su meta ta e kos importante. Den e kuadro aki SSC no tin e meta pa bai kubri tur esei, pasobra SSC ta un, laga nos bisa ta pa finansiá e studio i eigenlik ta un beurs pa e estudio. Dus e hende ku studia pa e por logra. I un stage ta un. un un parti di bo curriculo di bo estudio cu bo mester haci. E cos importante si ta, dus mi no por confundi SC den esey, e mester bira un cos cu e sector publico y e sector priva tambe ta carga hunto pa asina mi por incentiva, si no mi no ta alsa mi productividad. Y e otro cos ta, bo mester por mira cu nos tin cu crea hendenan cu ta carga nan propio responsabilidad. Pasobra e studiante tambe mester por haña su Responsabilidad p'e por drenta e mercado laboral despues y sinti di con su parti ta bin. Pero e sen e vergoeding ta yud'é carga su responsabilidad? Con por laga. Con asina? Pasobra si no, ora cu, pasobra bo mester regul'é, laga bo bisa, e stage tin cierto criteria cu tin cu bin acerca. Anto bo tin cu pone un bedrag minimo den e ley, den e iniciativa di ley, pa asina tur compania por sa te na unda. Bo sa cu tin companianan na Corsou cu ta drei riba stagiario so? Anto ta hopi nan ta? Anto kon nan ta abusá di e stagiairnan ei pa simplemente hasi e trabou anto sin paga nan? Dus, ta un kos ku nos mester por hasi pasobra ta p'esei bo no ta haña ku e kalidat di nos trahadónan ta nan ta kansa. Anto e responsabilidat ta bira no solamente pa e dunadó di trabou pero tambe pa esun Ku ta haña e stage. Carvianca, bo reakshon? Despues mi ta bin aki banda. Mi reaccion ta manera Gwendel a bisa, cu inderdaad e ta hopi esencial dicon como hoben cu bo ta coriendo stage bo ta creciendo como persona, anto e pa e ta un win-win situatie, bo dunador di trabao tambe ta yega cu e no por abusa di bo. Dus e tin e criterianan cu ta mara como stagiair anto inderdaad actualmente Den e área laboral hopi bia ta stagiaire, no ami ta preferá mi no tuma un trahadó pasobra esei ta un trabou di un trahadó, pero mi ta tuma un stagiaire na su lugá. Anto esei ta hiba ku e stagiaire ta bai traha meskos, mesun duru ku un trahadó anto i sin wòrdu pagá. Ta p'esei ta hopi esensial dikon e ta siña e doño di trabou karga responsabilidat i no abusá di e stagiaire pasobra e ta siñando, anto e stagiaire tambe ta siña di su banda pa karga responsabilidat. Giselle. E mic. Sí, e punto serka nos ta ku Kousa Promé ta mira kiko ta e responsabilidat di gobièrnu pa ku enseñansa i formashon di su pueblo. Ta gobièrnu ta esun ku ta responsabel pa enseñansa. Anto e ora ei, si abo ta responsabel pa enseñansa, bo ta responsabel pa e studiante ku ta partisipá den e enseñansa. Pa nos, enseñansa mester ta liber i gratis, riba mas ku solamente enseñansa di fundeshi, ke men enseñansa sekundario i preuniversitario tambe mester ta gratis. Ku gratis nos ke men ku e alumno por haña aksesibilidat na formashon, na enseñansa, sin ku e mester ta dependé di entrada di su mayornan pa e por sigui studia òf forma su mes, pasobra na final ta bai pa bo kontribuí k'e pais aki ku ta invertiendo den bo. Anto e ora na e momento ku bo yega einan, e gastunan ku hopi be, loke mi koleganan aki ta trese dilanti, ku e studiante tin, einan gobièrnu tin ku bai atendé kuné. Ke men, por ehèmpel, si tin gastu pa transporte ku ta dor di esei e mucha mester haña un insentivo na su stasio, gobièrnu tin ku solushoná esei dor di, por ehèmpel, pone un karnèt ku studiantenan ta trafiká durante oranan di skol por nada. Pues en bes di bes di wòrdu pagá pa e stasio, bo ta fasilitá e e e Komo gastunan ku e tin. gobièrnu tin ku karga e responsabilidat pasobra bo pone riba komersio. Anto naturalmente e ta bon ku komersio ta duna algu, pasobra esei bo ta regl'é den legislashon di e pèrmit ku e komersiante òf e empresario tin. Ke men e kos mester wòrdu reglá, anto no ku e ta kada empresario ta hasi man'é e haña ta bon. Pasobra mi por bisa pa bo establesé akinan meskos ku bo tin ku paga winstbelasting, ku bo tin ku kumpli ku lei laboral, etcetera, etcetera, den e pakete ei bo tin ku tuma stazjèr. Anto ta dependé di grandura di bo empresa, Di e diferente, nan nos bisa tipo di trabounan, funshonnan ku tin den bo empresa, ta depende kuantu stazjèr abo tin den bo empresa. Asta e por ta asina ku bo por regla ku gobièrnu ta duna e insentivo pa esun ku tin ku guia e stazjèr. Pasobra ta un, nan nos bisa por ta un empresa ta bisa bo, e e tòg lo mi mester un empleado èkstra pa atendé. Juist, e stagebegeleider, anteori ku Bo ta yuda duna su, nan nos bisa e pago dje stagebegeleider Su tambe ta tempu krai extra. den e vision, e e loke ku bo tin komo gobièrnu pa ku enseñansa. Na siempre mi pensa ku bo mi ke bai un ratu serka Atli pasobra bo ta bo a menshoná por ehèmpel ku gobièrnu mes tambe tin ku tuma e trabou un tiki over di tuma e stagiarenan. Kon bo ta mira esei bo dilanti? Kere ku bo tin. Kòrda bo a bisa ora di kaba ku gobièrnu ta e dunadó di trabou di mas grandi. Ta nan ta un duna voorbeeld pa e sektor privá tambe por haña un smak di mira e ehèmpel kon gobièrnu ta hasié. Gobièrnu tin nuebe ministerio. Si nuebe ministerio di gobièrnu tur tuma shen shen stagiario pa aña por ehèmpel kual ta presupuestá kaba, Eri bo por duna kasi 900 den trabou, 900 mucha stage kaba. Ki men di si gobièrnu stimulá e parti ei, mi ta kere esei ta un promé stap pa unu hopi stage plek ku ku falta, so eigenlijk ta 30% falta. Ki men 30% di hóbennan no ta hañando stage. Ki men ta manera ta no tin stage plek at all. Tin Ta un stage plek, grupo tin no un ta grupo, hañando. tin un 30% for di análisisnan ku mi a hasi ta un 30% ta ta 29 algu no ta hañando stage. Pues ku esei bo bai konta na sifra ta un ta un kandidat ku tòg ku gobièrnu mes tum'é over nos por regla e parti ku mayoria òf tur e mucha ta haña stage. Nos por konforbeeld mes riba Hulanda riba munisipio di Rotterdam mes ya i nan nan so Rotterdam so ta duna kasi mil i piku mi tin e sifra presis kasi mil i algu stage plek Rotterdam su su gemeente so ta duna kaba di Rotterdam komo voorbeeld. Ke men di si nos ban hasi esei mi ta kere nos por kuminsá minimalisá e problema di stageplek anto gobièrnu ta duna e voorbeeld anto nos e hóbennan mayoria tin E ta e ta tin sigui. stage si. Mi ta bin un ratu serka nan siempre so ba bai so bo kere reakshoná un ratu e Mike. Mi ta di akuerdo tur lokual ku mi kolega Rosalie a bisa, pasobra mi por sinti e inkietut ta ku stashèronan ta wòrdu mal usá kom meskos ku un trahadónan ta. Dus e problema ku tin ku ta bibando i nan nos tin ku bai kue na e rais. Dus kreando por ehèmpel, nan nos bisa por ehèmpel un komishon ku por tende kehonan di stashèr ku ta bin dilanti òf bin ku studiegidsnan mas mas pisá ku ta mara e stashèr ku e no ta un trahadó pa e stashèr sa su derechinan komo stashèr. Anto esei ta yuda super super bon serka un stashèr. Ok, awor aki nos a papia hopi riba e parti di e stagiaire mes, si ta wòrdu pagá òf no, kon tin ku sostené. Mi ke sa kon boso ta pensa riba e e e ponencia ku stagiairenan ta yega stage anto nan no ta prepará. Boso ta kere esei ta bèrdat? Anto kon por hasi pa evitá, pasobra bo ta haña sierto doñonan di trabou ta reklamá ku stagiairenan no ta prepará, skol no ta riba nivel. Kon boso ta kere por, si boso ta kere uberhaupt ke si ta un problema, anto si e ta, kon ta algu ku nos por solushoná e nivel i e kalidat di loke nos ta produsí, loke nos enseñansa, e studiante ku nos enseñansa ta produsí. Sa ke mi por duna e promé. Djis ripití e trobe pa bisa ku Dus e bo ta, stagiairnan no ta prepará ora sí, nan bai dus skol. bo ta haña reklamo di doñonan di trabou ku ta bisa e e studiante ei e no ta prepará, skol no ta prepar'é bon, anto e ta bisa e ta kurú, studiantenan kurú. Mi no sa si si ta algu ku boso ta di akuerdo di dje ku tin hopi studiante kuru, anto si ta si, kiko nos por hasi pa evitá esei? Mi ta bai Gwendel, esei mi ta bin bin bèk serka boso. Bon, wak, e e e parti ei ta puntonan ku ta hopi primordial ora bo a realisá kiko ta pasa den e vèlt. Anto kalidat ta algu ku nos a bin ta pèrdè e último tempunan aki sigur den e vèlt. Anto dikon? Pasobra hopi hende ta wòrdu overbelast riba kos. Maestronan ta wòrdu overbelast, masha hopi kos. E situashon ta pone ku bo produktividat ta baha. Awor, bo mester por sòru tambe pasobra e pa bo hisa kalidat sigur di formashon di e alumno ku tin ku bai duna e e e servisio ei, Bo mester por hisa kalidat di e maestronan. Nan mester por haña libertat pa nan por sa ku, por ehèmpel, si tin un maestro ku ta bai ta spesifiká pa ta un stagebegeleider den e skol ei, e mester por hasi su trabou segun e sistema mes ta dun'é pa e hasié kompleto. E ora bo no ta wòrdu overbelast ku bo tin ku hasi stagebegeleider, plus bo tin ku duna bo lès, plus bo tin ku torna. Dus, Bo tin ku sòru pa e kos ta asina bon regulá den e sistema ku e ta sòru pa e kalidat di bo di bo produkto tambe por subi. Pasobra esei ta e úniko manera i ta p'esei e ta esensial pa no pa no sòru di no elim ke men no eliminá manera e ponensia ku bo mes a bin nos mester eliminá e stasje no pagá. No, bo mester sòru pa paga tin un stagevergoeding anto si ta un otro kos Snuffelstage por nada. Ok, mi ta bin un ratu seka Atli, despues mi ta bin seka Naciano un ratu. Nos ta sigui. 30 aña pero no worry. Ami ta haña ku for di ora bo drenta, dus bo kuminsá eerste, tweede, na derde ku vierde bo ta kuri stage. Nan mester kuminsá prepará bo adelantá pa bisa bo ku ora bo ta bai kore stage e parti ku nos ta bezig kuné ta importante pasobra ora bo bai kore stage bla bla bla. Nan mester keda kuminsá motivá e muchanan for di ora nan ta bezig den e klas ta mas abou ku. ta yega un kaminda ku bo tin ku bai kore stage anto e materia aki bo mester sabi. Di otro banda ora nan bai kore stage ku nan no sa nada mi no ta haña ta algu mal tampoko so p'esei nan ta bai stage. Nan ta bai stage pa nan por haña eksperensia pa despues nan por drenta e sektor laboral ke men di no ta malu ku nan drenta kuru basta nan eksperensia e Basta ora nan ei. e e yudansa e ora ei. Eigenlijk e doño di trabou sa ku fer e stagiaire bini ta un hoben eigenlijk ku a bini kuru pa haña praktijk mas konosementu pa despues e por bira profeshonal den loke el a siña pasobra teoria ku praktijk ta dos kos ku e ta hopi diferente. Bo por sinta den klas haña algu pero ora bo ta den field e ta kompletamente otro. Alright. Naciel, mi ta bin un ratu serka bo. Sí, mi tambe ta un parti di akuerdo lokual mi kolega a bisa. Nos mester sa kiko nifiká stashèr. Stashèr ta un simpel studiante ku ta drenta un trabou dor ku e ta bezig ta hasiendo por ehèmpel tal opleiding. Ami kue mi opleiding verpleegkundige. Mi ta haña e voorbereiding na skol, mi mes ta prepará pa mi mes, pero bèrdat manera ta bisa teoria ta otro den práktika. Lokual por ehèmpel si mi ta siña na skol ku e pèn aki mi mester Primi asina ki p'e skibi, Nastasha ta bisa mi bo tin ku draai e pèn p'e skibi. Anto kiko ta pasa e doño di di stasha, e hendenan ku ta traha huntu na stasha ei mester tin pasenshi ku nos ku ta stashèr. Pasobra tiki tiki nos ta infiltrá, dus buskando informashon Dus bo mester tin self study plus motivacion, iniciativa pa bo por logra. Anto di nan parti e pasenshi mester tei pa cu stagiair. Yo semper di na na trabou tambe bo ta mira cu e studiante falta un tiki guia, bo tin cu pasenshi pa bo yud'é den e Exacto, proceso. stagiair no ta trahador, nos tin cu separa nan totalmente fo'i otro. Bo ta bin stage pa bo siña, pa bo haal bo cosnan, pa despues bo drenta e mercado laboral. Mi a mira Giselle tambe ta tin e man na laira un ratu, si. Mi ta pensa ku mi ta lubidá bo. Komo dosente den enseñansa di práktika, e punto aki di stazjèrenan ku no ta prepará ta bin dilanti. No tur be, pero e por hunga ròl. Ke men si mi kue den porsentahe di studiantenan na nos bisa e ta depende di e área ku e studiante ta bai praktiká den dje, pero si mi kue den realidat segun mi e por ta un binti ochenta. 20 por shento di studiantenan ku ta bai no ta bon prepará. Pero e punto ta Ora mi kompar'é ku enseñansa di práktika ku ta nos, so esei ta e diferensia. Nos ta duna praktijkonderwijs. Anto enseñansa di práktika ke men ku serka nos na AGO e muchanan ta siña un fishi. Dus e mucha ta siña por ehèmpel metsla. E ta hasi e trabou den skol kaba. Ke Ta men na bezig na ku su man, kamin mi ta si e ta imaginá na mi. SBO uno kaminda ta Vijfwijk antes. Anto akinan nan ta pega blòki. Nan ta, bo sa, nan ta, nan ta koba fundeshi, nan ta pleistu. Ke men ora e bai kore stage sek un kontratista, el a hasi e trabou. Pero si mi kue, por ehèmpel, enfermeria na skol, bo ta train riba e pòpchi. Esun ku ta hasi e krèsh ta train riba e pòpchi, pasobra bo no ta e yu di yu hende pa e train kuné den skol. Dus esei ta e e diferensia den e kos. Anto e punto ta, kiko ta e Kuríkulo, e kontenido, paso si bo tin bukinan di un kuríkulo europeano, ora bo bin Kòrsou ku bo siña e mucha esei, ora e bai stage ta un otro un kultura, ta otro realidat. Ta p'esei e ta bisa bo na skol e buki ta bis'é e pèn ta primi, anto na Kòrsou e pèn ta draai. Paso ora e bai práktika e kos ku el a siña na skol e no ta, e ta, e ta Aklopla. En, sí, no tin un match entre e buki i e práktika. E no ta match ku otro. Anto yori nos komo Kousa Promé ta bisa bo tin ku bai atendé ku bo kuríkulo di enseñansa pa bo produsí un otro un tipo di studiante, pa bo produsí e yu Kòrsou nobo nos ta papia di dje ku enseñansa tin ku produsí, bo tin ku atendé ku bo kuríkulo di enseñansa. Ke men bo tin ku pasa den dje. Mi ke kue un ehèmpel. Kòrtiku asina ki pa mi ilustrá esaki. Sí, permití mi bon koleganan djis un ratu mas. Antes nos, den mi edat, nos a siña por ehèmpel hulandes for di Zonnig Nederlands, oke. E método nos ta papia ora, mi ke pa nos kompará e métodonan. Awor aki mi yu ta usa Veilig Leren Lezen, oke, ta un otro método. E método Zonnig Nederlands, awor aki ta bisa si e muchanan tin hopi problema ku hulandes. E método Zonnig Nederlands ta papia, por ehèmpel, si e ta siña bo e wèrkwoord staan, e ta bisa bo, Oma staat onder de flamboyantboom. E mucha ta relatá an flamboyan bon, e palu ku ta saka e flor kòrá pasobra e tine den su kurá òf el a mir'é un kaminda. Awor aki den Veilig Leren Lezen pa siña bo e mesun werkwoord, e ta bisa bo, Oma staat op het perron. E mucha ku ainda no sa kiko ta un perron, no por, e no por, e kos ku bo ta bisando e no por, e no ta mir'é, pasobra e tin ku visualisá. Ta ora bo ta siña ta visualisá, bo ta visualisá loke ta bisando bo. Anto e ora ei si na su skol Por ehèmpel, no tin un interactive whiteboard kaminda e dosente ta klik, mustra bo e oma pará riba e peròn p'e mucha komprondé, e ta kai atras. Si e bin kas, mama no tin internet pa mustr'é e peròn, E ta e kai mucha ta atras keda ku tambe. un hiat den su idioma. Mi ta bai ori Esei ta e seka kosnan. Carvianca, Carvianca bo bo punto di bista riba tur loke bo tende. Sí, si bo por ripití e pregunta bek mirando Sí, kuma no, tene ta, ta tin asina hopi tantu bai ponen, Nos a sí, keda riba e parti di ponencia. estu, e, e stagiairnan ku no ta prepará. Dus kon nos por evitá ku ora un hende yega komo stagiaire ke no ta prepará? Ok. Nos komo Partido Demokrat ta kere den transformashon di siglo 21. Dus e ta un sirkulo, e ta un sirkulo visioso ku no solamente ku e stagiaire ta no ta prepará, Pa e ultimo 20 pa 30 25 pa 30 aña kaba nos tin un ekonomia stagná ku a hiba ku ta keda kòrta, kòrta, kòrta den vários budget ku nos tin, entre otro enseñansa. Na momento ku a kòrta den esaki bo tin ménos dosente pero ku tin ku hasi e mesun trabou ku mesun kantidat òf te asta mas studiante ku e tabata tin. Si ántes e tabata tin un klas di 20, awor ke tin un klas di 30, 31. Bo ta bezig ta pone hopi kos riba esun persona ei ku e ta overbelast komo trahadó. Ku e ta ta un persona ku mi ta stima e trabou, mi ta motivá, mi ta bai traha, mi ta yuda muchanan, mi ta train, lanta fe anochi, kuminsá pone ki mi ta hasi mañan, hinka henter mi lesvoorbereiding den otro. Tiki tiki bo ta demotiv'é pasobra bo ta poniendo hopi karga riba dje ku normalmente no ta un karga pa un hende so karga. Esaki ta bai hiba ku mañan ku Dios ke bo ta yega tene stagiario. Dus tur esakinan tin link na otro ku e ekonomia ku a keda e ekonomia stagná, a kòrta den enseñansa, ainda ta sigui kòrta. Nos ta para pa stòp di kòrta den enseñansa. Bo enseñansa ta bo bo edukashon di bo hóbennan. Ta e dosentenan ei ku nos ta bezig ta overbelast. Nan ta esnan ku ta kriando e futuro di mañan. Guiando nan kon pa sigui den e bon kaminda, eduká nan. Anto e ora bo ta bai haña ku tin bia bo tin stagiaire ku no ta mesun bon prepará ku e otro. Loke sí mi ke agregá ku no esaki no ta tur bia ta na e dosentenan so, pero e ta na e studiante tambe. Komo studiante bo ta kuminsá krea responsabilidat, An mi no sa kon hasi ku e bon, nan mi sigui train'é, nan mi sigui purb'é, nan mi sigui na kas pa tiki tiki Mi sa mas mihó kon hasi e funshon òf ehersé komo e stagiaire. Anto atrobe e ta varia den e e nivel ku bo ta bai kore stage. Mi ta kohe un ehèmpel simpel, si bo ta bai kore stage na un hbo nivo, bo ta bai kore stage den un management functie, no ta tur lokual tin den e buki Bo ta bo ta haña den práktika. Den práktika bo ta siña hopi mas. Pa mi kohe un ehèmpel riba mi mes, bo tin e parti di HR ku ta rekurso humano, trahando bo ta siña deal souiso bo ta siña Bo ta siña deal ku otro bo ta siña hende ku for den buki. vários tipo di hende. No solamente e e konosementu ku bo tin den e buki, pero tambe e konosementu ku bo ta krese komo persona. Anto esei ta e eigenlijk e punto kardinal di stazjèr, pasobra koriendo stazje Bo ta siña, bo ta krese, anto ta bira na bienestar di abo komo stagiario pero tambe di e kompania paso bo konosementu di siglo 21 bo ta bai hink'é den e kompania, boost e kompania E ei. punto ei tene un ratu pasobra e siguiente topiko ta bai ta ekonomia i espesialmente ekonomia konektá na hóbennan. Mi ke klausurá e tema aki, anto pa klausurá e tema mi ta duna bosan kada un un minuut pa duna bosan un konklushon riba bo perspektiva, studiante, kalidat di enseñansa, stagiaire. Mi ta kuminsá na Gwendolyn pasobra mashora ta hisa su mata wak mes. Bo. Mi ta kere reakshoná un Sí, sí, tiki sí, mi riba sa, pero sí, sí. usa bo un Pero minuut sabí, sigur, no, sabí, sigur. anto Nan riba nos por bai un zona, reakshoná. wak, e punto primordial ta atrobe bo mester krea kondishon pa un siudadano por desaroyá den siglo 21 atrobe. i pa e por pas den un merkado laboral. E dosentenan ta un yabi importantísimo i esensial vital pa e desaroyo di e kalidat ku nos ke mira den formashon. Si mi por logra pa insentivá e merkado laboral pa invertí den enseñansa, ta pa medio di un lei asina aki. E inisiativa di lei di stagevergoeding ta yuda alsa e kalidat, ta yuda pa nos por ta mas produktivo. Anto e bo ta mira kaba den e liña ku bo ta bai kuminsá haña hendenan motivá. Anto si mi ke mira siudadanonan globalisá ku no solamente tin ku traha na Kòrsou pero traha rònt mundu pasobra nos ta biba si den un mundu digitalisá. Nos a mira ku covid kon nos mester por produsí tur kaminda tur kos. Dus esei ta e kos mas primordial pa nos pro pasobra sigur stagevergoeding mester bira verplicht. Danki Gwendel Nesien. E stagevergoeding ta un kos ku nos komo stagiaire ta bezig ta aportando na nos enseñansa. Anto pa bai paga pa mi bai haña un benefisio ku ta benefisiá mi mes despues ta un kos ku lo por wòrdu reglá na un otro manera, no dor di e kompania pero manera manera tres dilanti dor di gobièrnu òf dor di otro budgetnan ku por sali. Danki. Carvianca. Sí, manera mi por a bisa caba, pa ta hopi esencial pa e stagiairnan por haya un stagevergoeding, esaki ta yuda no solamente e stagiair pa crece pero tambe e compania pa carga responsabilidad. Anto e stagiairnan aki mañan cu Dios ke cu bo haci un bon trabou bo keda bay motiva, bo mes por bira e trahador di e compania. Paso e stagiaire e stagiaire transformá, digitalisá di siglo 21, ku su konosementu, su kosnan fresku fresku ku el a kabi sali kuné fo'i merkado, bin ku nan, implementá nan den bo kompania, ta duna bo un boost ku kisas dies aña pasá bo no ta sa ke ku e ta shake asina. Es ta bon pa bo mes tambe. E ta bon, bo ta krese komo persona, pero e ta yuda bo kompania tambe, enton un hende ta bai mas motivá paso e tin e sa ku e tin responsabilidat. Anto e tin e tin e chipi chipi ke por hasi E su por hasi kosnan otro tambe kosnan kuné, banda dje. sí. Paso dado kaso un ehèmpel simpel bayendo skol den bo añanan un laptop a daña, bo no a konta ku e gastu di laptop pero bo mester dje pa hasi bo tesis. Ok. E tiki sèn ku bo ta hende stage, doshen, doshen, dos laptop no ta barata, Ora ben minuut. doshen, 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 e ta yega. Dus p'esei e ta esensial. Danki. Mi ta prome ku mi sigui mi ta kòrda boso hopi di boso a duna boso eksperensia personal. Na final tambe nos ta ban kòmbersá un ratu, dus no ta keda debate so djis pena nan na kas tambe sa. Pero yori mi ta pasa pa Atli. Bo un minüt. Ami, prome mi kuminsá mi ta hopi di akuerdo ku loke bo a kaba di bisa plus loke Gwendel a bisa. Loke mi ke bolbe enfatisá riba dje ta ku gobièrnu mester duna un ehèmpel komo dunador di trabou. Gobièrnu duna ehèmpel nos ta resolvé problema di stasje. Anto por último lo mi bisa ku ban promové stasje internashonal tambe. Kòrda bon tin par di hóben ta bai stasje afó awor ke kaba nan ta bai afó bai kore stasje pero nan ta hopi. Ban promové e parti ei tambe anto nos ta ban eliminá e problema ku stasje plek no tin na Kòrsou. Danki. Y por ultimo, last but not least, Giselle. Bon, manera ku nos di Movimento Kousa Promé ta mir'é, nos ta mira ku bo tin ku bin ku un reforma den bo enseñansa, kaminda ku a banda di ku bo enseñansa ta liber i gratis, bo ta bai atendé ku kuríkulo di bo enseñansa ku ta dirigí riba e Yui Kòrsou pa por saca e pais aki dilanti y por funciona den e sociedad aki. Ke men bo tin cu duna e curiculo di scol un tinta curasoleño. Esey nos ta para p'e, anto den dje nos ta trata por ehempel idioma papiamentu mester ta central den bo enseñansa, pero ke men Skol di fundeshi nos ta para pa enseñansa na papiamentu, anto gradualmente bo ta subié bai ingles pa universitario i e idiomanan den grupo seis bo ta kuminsá haña idioma spañó, ingles i hulandes aserka. Banda di esei loke nos ta mira pa e parti di stage ta ku bo mester regla esaki komo gobièrnu den e legislashon ku bo tin pa empresa i kompanianan. Anto un punto tambe ku bo sa bin kuné ta e parti di maestronan, bo mester duna balor i rèspèt na maestro paso ken ku bo ke forma den un sosiedat mañan djis ke ta bira un dòkter, un ingeniero, un dòkterandus, un profèser, tur tin ku pasa den man di. dosente. Anto ta imposibel ku bo no ta trata e funshon aki di dosente ku rèspèt i balor'é dunando e insentivo, anto no manera awor aki nos ta maltratando nos dosentenan. Danki. Ke si nos ta konkluí e e e punto aki di enseñansa, manera nan por mira tambe nos bai hopi spesífiko riba e parti di hóbennan loke nan ta biba ku ta e parti di stageplek. Awor aki nos a hasi un switch riba un otro tópiko ku ta ekonomia. Anto hopi bia nos ta tende desempleo hubenil, e porsentahe ta haltu. E e ponensia ku nos tin pa e parti aki ta ku nos na Kòrsou no tin e kapasidat pa sostené e empresario hóben. Dus Kòrsou no tin e kapasidat, nos no por, por lo menos riba nos mes komo Kòrsou, sostené e empresario hóben. Dus e hóben ku ta bai traha riba su mes. Ta komprendibel? Tur hende no ta problema at all. Na Kòrsou nos no por, nos no, Kòrsou no tin e kapasidat ei pa sostené e empresario hóben. Wendel ta wak leu, Wendel el a tene. Ah, no, no, pero no gewoon, maar wak si bo comprende, pasobra mira bo ta bai leu mi ta check. Ah, bon. Um, mi ta cuminsa di mei mei, nos ta bai un tiki rond pa bisa op gewoon bo prome pensamento si bo ta di acuerdo of no, to despues despues nos ta ban elabora. Carvianca, bisa mi. Corre be mic. Nos ta mei mei. Bosan ta mei mei. Si. Okay, despues bo ta splica mi ki ta mei mei. Si. Um, Atli. Okay, Gisa. Contra. Nasian. Anto Gwenda. Contra. Ok. Mi ta kuminsá ke mei mei pasobra ta hopi interesante. Dikon? Sí, paso bo bo kiko bo ta mira komo mei mei? Splika mi. Loke mi por splika bo komo mei mei ta ku mi no por bisa ku nos ta pro òf kontra. Paso mirando bo ponensia bo ta bisando ku nos komo Kòrsou, komo isla Kòrsou no tin e kapasidat pa sostené empresario hóben. Di di cual nos ta di con mas coco nos ta opta como democrat pa mei mei mirando cu actualmente nos prome cu bo wak e prome cu nos economia no tabata asina stagna nos economia no ta no ta move pa e 25 pa 30 añanan cabo bo bisa cu Corsou so ta por dus cu cu nos ta por a sostene nos empresario chikitonan di cual ainda nos ta siendo local cu anto e ta simpel cu bo bisa bo ta sostene bo bo empresario hoben mi ta un hoben mi ta traha johnny cake awe mi tin dos amiga di mi nan a bin hey ta bon keshi ta smell m'a trek m'a guste nan a bay bisa nan amiganan, e ta manera un virus, pa mi pa mi purba splica e mas simpel cu ta posibel, nan a bay bisa nan amiganan, nan amiganan a bin cumpr'e cerca mi, e ta un sostenemento e ta, pero si mi tin cu bay mir'e cu mi ke habri un negoshi grandi, mi ke mi ke pone mi tin cu bay un banco bay haci un lening, esey te ainda ta posibel enton nos di Partido Democrata kere cu nos banconan mester cuminsa facilita e hobennan ku ke hasi empresario chikitu, no solamente e hóbennan, siudadanonan ku ke habri nan propio empresa. Ta p'esei nos ta meimei. Dus mester tin mas sosten eigenlijk pa e e hendenan ku ke habri nan mes empresa. Sí, pero esei no ta kita si ku nos no ta sosteniendo nos empresario hóbennan. Ta mesun kos ku mi ta, esei ta un ehèmpel, m'a hasi mi kabei, m'a feuné, a m'a bai segun kapsel, mi ta sosteniendo e empresario hóben ku hendenan lokal. Anto un otro ehèmpel, Covid a dal aden, No ta tin niun hende ora nan a pone lockdown ku ku plachi di dia, awe si mi por sali kas, mañana no, mi ta sera den mi mes kas. A pone ku tòg bo ta mira ku nos mes, nos hendenan mes tabata esun tabata yuda e otro ku a hiba ku hopi kompania lokal no a sera. Ok. Dus mi ta comprende bo ta mei van e no ta e no tabata optimal, e no ta bon pero tin espacio pa haci Sí, cosi. sí, Mi ta sigur, pasa sigur. ori un rato pa Atli, abo ta kere, abo a bisa cu bo tabata contra, right? Bo si ta kere cu Corsou por. Sí, mi ta kere cu Corsou por. Tin sowieso awor ke bo a bisa cu nan no ta pone hopi, nan ta yuda e hobennan hopi, y nan mi ta hopi di acuerdo, pero sí mi ke bisa cu mester pone mas enfasis sí riba e parti di yuda e e empresarionan yong. Ya, tin algun KVK mes ta yuda, tin un par instancia mas ta yuda, nan ta sali duna bo un budget, bo ta bin ku bo plan etcetera. Dus bo ta papia di yudansa finansiero? Si, ta esei eigenlijk ta e prome knelpunt ku nan ta sali añanan kuné, pero nan mes ta duna bo guia tambe. Kon pa bo tra bo bo business plan ku tur asina men solamente na Kòrsou nos tuma pone mas énfasis riba dje anto ban motivá esei dikon pasobra na skol nan ta siña bo mas tantu pa bo bira ambtenaar ya nan ta siña bo mas tantu pa bo bira doño di bo mes negoshi anto nos mester ban motivá esei. Ya, pa nos ekonomia por drai tin par di punto ku sigur nos no bai entra riba dje, kual tin hopi kupo di trabou, tin hopi negoshi por lanta den dje, vooral agrikultura, nos por papia di turismo, nos por papia di di yen mas, ya. Ki mende mi ta haña ku souiso énfasis mester ban pone solamente riba e parti ei, anto e ta bai, e ta bai. Dus bo ta haña na skol mester forma e hoben pa e por ta un Na skol nan mester empresario. kuminsá kinkele mas. Awor ku bo ta bai skol ta pa bo bira ambtenaar tra ocho pa sinku. Nan ta motivá bo pa bo ta doño di bo mes negoshi. Ya, anto tin hopi instansha na Kòrsou ku ta yuda. Ya, pero hopi hoben no ni sa ki nan tin ku hasi, ki ta e stapnan ku nan tin ku dal. Dus nos mester ban trese esei nan mas serka di nan pa nan por mira ku, ey, bo mester tin miedu, Bo mester tin bo business plan, bo plan bon uitgewerk, esaki ta e plannan ku bo tin ku hasi, esaki ta e stapnan ku bo hasi, bo tin bai KVK, ta tantu sèn mester bo por inskribí, bla bla bla, anto bo ta mira kon hopi mas hoben lo sali, anto splika nan tambe e parti di belasting, si for bo tin di belasting nan a spanta, splika nan tambe, ey, belasting ta kome yuende, anto dikon belasting ta bon tambe, dus eri bo ta mira kon kon tur hoben, tur hoben no, ma e hobennan tur ku tin aspirashon pa tin nan mes negoshi, Ta lanta mañan mes pa inscribí anto cuminsa dal e stapnan cu tin cu dal. Mester forma nan Sí, mas un ta. guia mester cu men anto Corsou por sostené nan eh. Mi ta bai, mi ta pasa pa Turena dun reaccion prome despues mi ta bin bek se cabo. Gwendel, mi a mira bo ta wak masha pensativo ey. No, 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 bo sa dikon? Pasobra atrobe e ponencia ta bisa un cos hopi, hopi importante. Cor, nos na Corsou no tin e capacidad pa sostene e empresario hoben. Anto, E ta ku nos tin e kapasidat fe ora ku nos tin empresarionan hoben riba e pais aki. Anto kiko ta e kos ku nos por hasi mas mihó? Den esei ta sigur amplia e infrastruktura, sòru pa krea insentivanan manera fondonan, no solamente un Korpodeko òf bo tin otro instanshanan ku tambe por yuda, pero nos tin ku krea e infrastruktura paso mi por duna diferente ehèmpel. Atli Maria mes ta un ehèmpel di un empresario hóben. Ami ta un ehèmpel di un empresario hóben. Bo tin e Fruits y Fruits, e hóbennan ku ta para na tur, tur, ke men, bo tin diferente, Profound Projects, e hóbennan ku a krea e insentivanan den e posibilidat ku nos tin, pero nos tin ku realisá ku nos mester por krea mas si nos ke krea un komunidat emprendedó. Un komunidat ku por karga su responsabilidat i un komunidat ku ta komprondé si ku Kada un kos ku nos mester hasi den e kuadro pa ku nos mester bira empresario tin su risiko tambe kuné. Pasobra bo ta un empresario, pues no ta e den e sektor públiko, pasobra tur hende awendia tambe ta gana bira consultant. Pero ta e realidat ku nos mester por ta liber riba dje pa krea un infrastruktura pa insentivá mas hóben ku por For di e kos di mas chikí, paso e kurason di e komunidat aki su ekonomia ta small and medium businesses. Mi ta bin bek un seka bo pa wak si nos ekonomia por sigui karg'é überhaupt, si tin espasio den nos ekonomia, pero promé mi ta bai pa Nasia. Nani, un klave ku nos a para ketu ta ku Ekonomia ta hende, anto Kòrsou ta riku na hende, foral hóben, hóbennan ku tin e kapasidat inteligente, e gana pa sigui bai dilanti, tin masha tantu mes djesei. Toevallig ilo e International Labor Organization ta bisa ta motivá paisnan pa Lanta empresanan chikitu. Hoben ta unu ku paso nos tin kuarenta pa 42 desempleo bou di hobennan. Anto kiko ta pasa ora bo motiva un hoben pa lanta su propio empresa, bo ta motivando pa baha e prosentahe di desempleo. Anto e ora bo ta haña un hoben salú kaminda e por bai dilanti sosioekonomikamente mentalmente, físikamente, anto e por aportá yuda karga bo ekonomia. Anto por yega asina mas leu ku bo por asta bin bèk ku bo penshun, ku tur e kos por bo por tackle e bandanan. Lokual nos tin ku siña nos hóben ta nan ta budgetering, kon pa hinka un empresa den otro. Dus lèsnan gratis, un hende ku ku sekshonnan ku por bin ku pone hóbennan huntu, anto siña nan kon ta budgeteer. Kon pa hasi kiko, kon pa hasi tòrno totalmente gratis. Asina bo ta aportá, anto bo ta mira ku Kòrsou sí tin e kapasidat ku hóben, hopi hóben tin ku tin nan propio empresa, anto ku nan ke bai asta internashonal, pasobra asina nan ta asta pone Kòrsou su nòmber internashonalmente tambe. Ok, thank you. Anto eri Giselle, mi laga bo atrobe best friend. Sí, mi ta bin kai riba e mesun kos ke tu bai. E Kòrsou no tin kapasidat, Kòrsou tin kapasidat, anto e ta basá riba eskoho, vishon i maneho. Ke men, serka e yu di Kòrsou bo mester krea e mentalidat, manera mi kolega Edley a bisa, ku nos tambe por ta empresario. Stòp di manda nos yunan skol pa nan haña un bon trabou. Nos por manda nan skol pa nan bira doño di trabou. Esei nos mester kuminsá enkadená. Anto ta na skol nos tin ku hasié, na skol, den nos enseñansa. Enseñansa mester kambia anto bira un enfoke pa bo haña un yu Kòrsou nobo ku den su mentalidat e ora ei e ta E ta sinti ku e por ta mas ku trado, e ta kere ku e ta mas ku trado paso e tin e kapasidat pa e ta mas ku simpelmente trado. Anto mester kambia mentalidat di bankonan, ke mi no solamente Korpodeko manera otronan a bisa pero bankonan komersial paso teinan ta e problema. Ora e hoben yega kiko tur e mester tin prome ke por haña un finansas òf un sosten òf un kredito pa e por kuminsá un negoshi. Pasobra mi ke kuminsá algu, mi tin e kapasidat pero mi no tin e fondo. Anto ora ken si ta kere den mi pa por hasi esaki? Meo, e ròl di e departamento di meo tambe ta sumamente importante den esaki pasobra te tin ku praktiká, te ta duna e ehèmpel, te ta duna guia, struktura. Anto E idea mester ta no solamente pa nos bira empresario chikí, pero nos tin ku bira empresario mediano i asta empresario grandi tambe na Kòrsou, paso nos por esaki. Anto un punto mas mester tin pa nos 100%, pero e ta duru pa bisa, pero 100% libertat di belasting pa empresario lokal. E Dies aña tax free p'es invershonista djafó, e kos ei mester bòltu. E mester bira hustamente pa e empresario lokal, pasobra ta bo hendenan bo tin ku duna e. Bo tochi un punto ei ku mi ta kere sowieso nos lo bin bèk riba dje de parti di belasting, pasobra aki tambe bisa hopi hende ta spanta na e parti di belasting. Un punto tambe ku mi ta haña hopi interesante pa nos wak, bo ta mirando awor aki tin hopi empresario ta hañando sosten di gobièrnu paso kos ta malu. Di bèrdat nos tin e espasio riba tin, bo bisa un henter un hopi hopi mas ku tambe tin nan mes negoshi. Anto bo kier a reakshoná afei promé mi ta kuminsá sowieso seka bo bo reakshon. Manera m'a bisa ku komo Partido Demokrat nos ta para pa transformashon den siglo bintiun, mirando nos situashon aktual ku nos ekonomia ta stagná pa mas ku 25, 30 aña, nos no tin e fondo pa hasi tur esei. Anto Kòrsou komo su so, manera mi a splika kaba, nos ta support nos hendenan lokal. Si ora covid a dal aden, si nos no tabata hasi esaki, keremi ku awor no ta tin ni un un kompania ta draai riba e baranka aki. Pero mirando ku nos ta forma parti di Koninkrijk, tin kosnan tambe ku nos por benefisiá for di dje. Dus manera mi a splika tambe ku bo tin e bankonan ku ta hasi nan nan kosnan mas faborabel pa e empresarionan chakinana na momento ku ta bai, pero no solamente esei so, pero coachnan tambe. Pasobra pa bo mester tin un, pa bo yega, pa bo ekonomia drai, bo tin ku focus riba bo hende. Si bo tin e hende ei, bo tin e mama ku e yu, e mama no tin trabou, e yu no ta kome, kon e ta bai kuminsá bai skol sin fondo? Mirando ku nos nos kasa ta kasi bashí, nos ta den men, kon e mama ei ta laga e yu bai skol ku hamber, e yu ta bai skol bai siña, e yu ta motivá, anto ku e empresarionan chikí tambe ta sigui drai. P'esei mi a bisa, mirando e situashon, nos ta supòrt tur nos hendenan lokal, nos komo Partido Demokrata asta kere den eksportá kos di boka dushi, Esei ta algu gewoon sublime di nos, algu di nos kultura. Dus bo ta bisa e pa pasobra mi ta summarize rato bo a bisa parti di den den reino tambe mester bin so nos por probecha di sosten ei pero di otro banda nos mes tambe por exporta anto tin oportunidad pa nos mes tambe crece. Si, si, dus trahando trahando hunto nos ta crece tambe anto nos ta crece mas lia pasobra awor aki nos ta papiando di situacion actual. Nos mester di un transformashon awoki. E nesesidat ta pa awo. No ta algu ku bo ta bisa bo bai plania kon bo ta hasi aki sinku aña paso e realidat di bida ta esaki. Bo tin hopi hende desempleá, hopi hende pendiente ku kisas ta nan último luna di trabou, hóbennan ku ta buska trabou nan no por haña trabou. E situashon ta mas krítiko ku hopi bes nos mes ta para ketu n'e. Anto e e inami ke bin bek pasobra Gwendel tambe papia un ratu over di e parti ekonomia e boost ei. Ku un situashon asina krítiko nos por sigui karga, dus nos ekonomia por sigui drai Kon kon por Pa mi. buske? Mi ta bin un rato serka Gwendel, but mi ta bin bek serka bo, bon? Mi Paso. kere mester a kontest'é. No, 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 mi ta bin, e, e, mi a bai dirigí un tiki, mi a wak un tiki schuin, pero mi kier a bai vooral serka Gwendel, pasobra bo tambe menshoná algu similar. Wak, básikamente tin industrianan ku si no a drumi den covid. Anto un industria ku nunka, nunka, nunka lo muri ta konstrukshon. Anto, pasobra hende mester di kas, kas lo wòrdu traha, hende mester renobá. Dus, bo ta mira einanan tin algu i espasio tambe pa ku e, laga nos bisa, e forsa hubenil tambe drenta den. Tin un gebrek, nos ta bisa ku tin un tin diskrepansia masha grandi mes den nos propio hendenan den e sistema di konstrukshon. Pero nos no ta kita pa yuda tambe pa nos por hasi un jump start bèk, nos mester por pone nos refineria drei si. Nos mester por bini ku e solushon pa ku e refineria por kuminsá anda paso nos ta papiando aki di entre 20 pa 30% di nos pilar ekonómiko. Anto einan tambe ta yòrd sòr insentivá hóbennan tambe ku ta sinti e interes pa por drenta den un sistema ku nan tambe por krea nan propio trabou. Bo a komprendé? Dus tin hopi posibilidat i sin kita trobe ku nos ta suidadanonan hulandes oropeo pues tin fondonan i no trobe Ekonomia kreativo, ekonomia bèrdè, ekonomia blou ta kosnan ku tin oportunidat aden, sin konta e ekonomia digital, e ekonomia di data, ke men nos tin ku yega Oportunidat mesora. Oportunidatnan mesora, short term, ku nos mester por krea nos posibilidatnan aden. Anto esei ta ku solamente un mentalidat di relevo nobo ku ta mira e dinamismo aden. Si pasobra mi a tende Atli tambe pa bisa agrikultura, mi ta bin un ratu serka Atli, despues mi ta bin serka Giselle. Sí, dikon a menshoná agrikultura orati pasobra ta un un parti ku nos no ta pone atenshon dje, ku Hulanda mes ta bisa ku Kòrsou ta hasiendo hopi tiki uso di su agrikultura, si bo bai wak bon di tur esnan ku ta traha 0.4% so ta traha di agrikultura. Anto wak ku tur sistemanan ku tin di hidroponics, aquaponics, mi ta bisa ku Ni shusha mucha homennan, e yong, e hobennan mester shusha mama shama. Pasobra men tin hopi tereno na Kòrsou ke men ta algu ku nos por kuminsá mesora riba dje ku bo ban krea trabou, ku ban busta ekonomia. Manera Gwendel a bisa e e refineria tambe mester bin bèk. Tin turismo, den turismo nos mester ban diversifiká e e merkado. Nos ta bisa focus hopi riba Europa so. Nos ta ban wak otro kamindanan tambe. Bo a bisa 20 aña, 25 aña pasá Kòrsou, Kòrsou tin 20 i piko aña ku ekonomia stanká. Dikon? So nos ta hasiendo Awe loke nos hasi ayera, to nos ta e mes resultado mañan. Kimen si nos to keda hasi mesun kosnan, souiso no ta bai tin un ta bai tin un kambio. 25 aña pasá, manera mi a komprendé, venezolanonan. Bo ta te No, tambe, bo ta No, mi ta te, chikitu. pero mi ta hopi chikitu. Manera mi a komprendé, ekonomia di Kòrsou, venezolanonan, latinonan tabata bini na gran eskala yena punanan yen yen, nan ta duna hopi tep, keseinan, manera Bolívar a baha, nan a stòp di bini. Si mi ke mendi ku si nos ban pone énfasis riba diversifiká nos otro merkadonan ku no ta Europa so. Ban buska enan di Brazil, ban buska enan di Merka, ban buska enan di di Venezuela etcetera. E ta yuda busta ekonomia tambe, ya. Por ehèmpel merikanonan nos por nos por bin introdusí un US pre-clearance na airport pa nan tin fasilidat pa nan yega drenta sali. Mi sa si bo ta bisa komprendé. Sí, mi ta komprendé. Mester ban, manera Gwendel tambe bisa, Nos mester stop di kere den e hendenan ku ta tei tur e 25 añanan ku bo ta piensa dje ku nos stanka ei, anto ban kuminsá pone konfiansa den Mester kuminsá fresh. e sea e e e hóbennan ya ku tin e smak ku e energia ku e kurashi ku e mentalidat ku e e e konosementu ku e kurason ya Pa kos pa nobo. ban hasié ku nan pa ban jump start ku nan asina mi ta mira e fásil. Right. Mi ta pensa ku Gisela anto despues mi ta ta sigui pasa ki ronchi. Sí, danki. Nos tin nos tin sufisiente. Nos nos por draai e. Nos no tin e no mester ta un un temor of un miedu pa nos. Nos tin un ai den covid. Ami a bisa un ai kaba. Mi ta kere nos ta yegando e fecha ke prome lockdown a bai, pero nos tin un ai den covid, nos tin prome ku esei e part, nan nos bisa pilarnan di ekonomia ku nos ta tin ta ta nos offshore, refineria i turismo. Awe tur tres a kai afó. Offshore, gobièrnu mes a pas'é pa Hulanda, refineria nos mes a dal e sera, anto turismo covid a yuda nos kaba kuné. Ke men, nos a drai, no tin un hende riba Kòrsou den e aña aki ka muri di hamber. Tin hende ta sufri hamber si, pero muri no. Ke men, Bo ta mira ke pais por drai riba un ekonomia lokal ku no a invertí den dje. Awor si bo bai invertí hustamente den bo ekonomia lokal, e ta drai. Anto. Pero, pero mi ke wak kinan pasobra nos a drai pero nos a haña sosten tambe di Hulanda. Nos tin ku sigui hañ'é pa Nos nos no ta tin drai. mester di sosten di Hulanda. Nos mester a realoká nos prosupuesto ora covid a dal aden. Ku gobièrnu tin shete miyon pa fèrf un brùg den covid no ta akseptabel. No ta akseptabel ku gobièrnu tin 26 miyon pa desarayá un yag di pir. E no ta akseptabel den un pandemia, den un pais den krisis, den un pais ku ta bai pidi sosten i yudansa. Bo no por ta gasta sèn di e forma aki. Bo mester a kue tur bo plakanan, tur ministerio mester a manda tur nan plakanan bèk sentral, anto awor nos ta ban wak kon pa nos survive e pandemia manera tur pais latino a hasi. Anto si bo ta ta por, e ora bo ta buska yudansa. I mi ta ful di akuerdo ku mi kolega Edley, sektor primario. Sektor primario, peska, agrikultura i plantashon, bo ta desaroy'é ta kupo di trabou, bo ta keda ku divisa den bo pais pasobra 90% di loke nos ta konsumí nos ta importá. Ke men si nos mes bai kuminsá planta nos ta spar esei pasobra ta paden e ta keda drai, e no ta sali bai. Eksaktamente. Nos un tin tera pa planta, pero nos ta tin tera si ora ku a yega ku e proyekto di kanabis medisinal. Boshi tereno gobierno tin pa planta. Ke men e tereno bo esei den bo ke men ku tin tereno anto tin tereno ta kiko bo ke ki vision bo tin ki pensamentu bo tin ki maneho bo ta hiba teinan ke men bo mester e gobernantenan patriotiko ku ta stima e pais aki pa por lanta e pais bek. Gobernantenan nobo mi despues di e topic aki nos ta ban riba bo san vision komo gobernante nobo pero awor aki un rato ainda ekonomia mi ta bisa Carbianca anto despues mi ta bai seka bo Nacian. Manera mi por a bisa caba, mi no a specifica, dus pa mi reacciona pa mi reacciona bek riba Edley nos no a bisa Europa, mi no a menciona e palabra Europa. Mi ta kunnen Koninkrijk. Hopi bia nos ta confundi Koninkrijk cu Hulanda, pero Koninkrijk no ta Hulanda so, nos ta traha uni hunto Anto esei tambe ta yuda tin ku divisas, no solamente den e área ekonomia, pero ku bo tin studiante ta bai studia internashonal, e ta bai studia nan, e ta binki nan, òf esun djafó ta binki na nan. Nos nos spesialistanan, nos por asta pone ku nan por usa nos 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 hospital ku nos a kaba di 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 modernisá, Ku nan hendenan ta bini aki nana en bes di nos manda nos hendenan Colombia. Tur eseinan ta kosnan ku ta yuda krese bo ekonomia. Anto si bo ta keda invertí den bo hendenan lokal esei ta mas klaro pasobra bo ta kousa gastunan lokal, bo ta kome lokal, bo ta hasi kabei, bo ta hasi make-up, pero esei no ta kita ku huntu nos ta bira mas fuerte anto huntu nos por hasi un transformashon pa awoki. Pasobra atrobe Nos por bin ku hopi idea, hopi puntonan, pero si nos tabata por nos so, anto si nos tabata tin un bon miñon kombernashon e tempunan ei, nos lo no bai pidi yudansa. Atrobe Nos nos lo ta no bin bek bai riba e gobernante bati na nobo. bati na porta pidi yudansa pa hiba nos hendenan dilanti. Anto si, kanando bario komo Partido Demokrat nos a mira ku tin hopi miseria. Anto hopi biaina ta kere ku e mucha e ta biba bon, anto esei ta hiba tambe ku nan ta kuminsá tenta otro ku e ta e ta keda sigui bai mas aleu kaminda ku e no tin ku yega. Mi ta mi ta bai un ratu serka Nasian, anto despues di Nasian tur hende ta haña un minuut di konklushon pa nos ban papia despues di e gobernante nobo nan i ken nan ta anto ki nan por hasi. Sí. Pero Nasian, ekonomia. Nani, bo sa ki ta duel mi? Ku si Kòrsou tin un florin, 78 sèn ta bai na debe. Anto sin mester. Bo sa kiko ta bon? Ku nos aki na Kòrsou ta tin rèchtnan riba algun sèn. Dus den e covid Union Europeo a pone sèn disponibel pa Kòrsou haña. Anto mi ta haña ta yamer ku nos tin ku bai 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 pidi hula, eigenlijk nos ta tin recht riba esei. Dus nos mi ta haña hopi jammer ku nos mester a bai bai fiansa serka Hulanda. Lokual ta pasa ta ku ora bo hasi finansa nan hasié na sero punt sero. Porshento pa nos, kual ku nan a bin ku nan eigen dingen pa tuma parti bek di nos. Anto e kos ei ta hopi tristu. Nos ta papia di hende salú, nos ta papia ku nos ke pa hóben bai dilanti, pero mester bin maneho, mester bin ku hendenan ku tin temor di Dios, ku tin e pais aki na kurason bèrdat pa por hiba un maneho. Mester stimulá e hóbennan, no no give up riba nan, mester siña nan budgetering, mester siña nan Push nan pa nan tin nan propio empresa, paso ta nan tin ku bai yuda karga e ekonomia aki bek. Paso no ta posibel ku den tantu aña ki futuro ami komo hoben ta karga? Ki speransa mi tin? Si e kos aki no stòp awor aki e no ta stòp nunka mas. Mi, nos a tende tur hende su punto rato ekonomia. Mi ta bai duna bosan kada un atrobe e un minuut di konklushon riba e parti di Economia anto specialmente e e hoben empresario of e desempleo hubenil, o sea e e perspectiva hoben. Anto e biaha aki si mi ta cuminsa cu Giselle. Mi ta mi ta mi ta wak un minuut mas tren awor si. No, bon, cerca nos ke tu bai mesun un liña nos ta cana inverti den hende. Inverti den hende, inverti den pais. Inverti den hende pa e economia drai. Si bo no invertí den e hende, e ekonomia no ta bai drai. Bo no por warda riba ekonomia drai pa bo invertí den skol, invertí den bario, krea insentivonan. E no ta bèrdat. Paso bo ta mira ku bo ekonomia ta staká. Anto pensa out of the box. E sektor primario manera nos a bisa, pero tambe e e empresa, nan nos bisa e e ekonomia lokal ku bo tin ku invertí den dje. Anto einan bo ta Bo ta duna un otro un move, un otro un direccion na nos situacion economico y refineria Isla, sorry, refineria di Corsou por habri mesora. Cot como almacenahe, refineria Isla como service center. Bo por habie mesora. Ke men ketu bai e ta bai riba ki vision bo tin, ki maneho bo tin. Pa nos di Causa Prome, Gobierno di Corsou a yuda Hinka nos den e situashon pa Hulanda rekolonisá nos i nos pèrdè fo'i nos outonomia, manera mi kolega di Movemento Progresivo a bisa, pa entregá nos ekonomia pa saku di plaka. Anto ta p'esei Kousa Promé ta para fuerte kontra Koho. Nos hinka Koho ekonomia tur den un un minüt ku un par di sekonda, pero oke. Adly, bo un minüt. Ami lo bisa, ami lo bisa ku Ekonomia ta trabou pa trabou, ke men di di hende pa hende trabou pa trabou, esei tin ku drai. Ok, p'esei mester di trabou, nos mester ban krea trabou pa ekonomia por drai. Ya nos tin trabou pa Kòrsou, souiso ta para pa agrikultura, nos ta para pa habri refineria mesora, ya, e parti di turismo, manera mi a bisa un ratu mester ban diversifiká, ban bin ku mas mas ban buska mas merkado, ya. IATA, IATA, e organisashon IATA a a pronostiká kaba ku pa fin di e aña aki turismonan por kuminsá pick up bèk, e nan por kuminsá biaha. Dus covid a pone tur pais bai na sero, ya. Ku mi wak e ta chèns pa nos ban traha riba nos plannan pa pa na fin di e aña aki Kòrsou por boost riba su ekonomia ku kual ta trese sèn pa tur e otro partinan ku nan ta bisa ku falta sèn ya un parti ei sèn por kumsa na drenta. Ban stimulá e agrikultura. 0.4% ta hopi tiki ya. Ban stimulá e hóbennan e e e e hendenan ku no tin trabou pa ban pa ban duna nan kursus pa nan por kumsa traha mesora per dirèkt riba e parti di agrikultura. Ke men di Nos ta kere ku e parti ku bo a bisa ku Kòrsou no por, esei no ta bèrdat. Nos mester gewoon gobernantenan ku ta kla pa traha transparente, kurason abrí pa Kòrsou na promé lugá, anto regla e partinan di korupshon ku tur e tipo kosnan ei ku ta pone ku, si, ku ta pone ku e sèn no ta yega, pero tantu por shento ta bai pèrdí, desperdisiá na kosnan ku no mester. Dus si tur e konan nos por regla nos ta di no di ni fia. Nos ta bin bek atrobe aki rato riba e gobernante nobonan ei. Carvianca, bo tambe un minuut. Danki Natania. Natania, si. Manera mi a bin ta bisa caba nos ta kere den un transformacion di siglo 21. Inderdaad nos hende pa nos tur hende ta para general. Nos no ta haci distincion den hende, ni sexo, ni funcion, ni religion. E hende ta e parti esensial, si bo hende ta bon, e lo trese mihó produktividat tambe ku bo ekonomia ta krese hopi mas lie. Anto trahando huntu. ta pone ku nos por esaki hasi esaki den e realidat di bida ku nos tin awe, nuebe di mart binti bintiun. Pasobra esei ta e realidat. Nos por kai, bula, lanta, kai, pero realidat di bida ta esei. Esei ta e situashon aktual di nos den nos komunidat, anto nos tin ku sigui mira pa futuro. Danki. Nacien. Nani, nos ta kere ku hende ta sentral. Hende ta sentral, anto ku nos fundeshi di kas mester wòrdu restourá bèk. Anto si bo tin hende kual nos ta riku na dje, bo tin hóben, bo tin van alles en nog wat, bo tin trabou, bo tin ekonomia. Dus mester ban motivá nan, sea pa tin nan mes empresa, habri refineria, agrikultura. Dus krea un kultura salú pa hende. Anto asina bo por haña e hende felis ku nos ta deseá. Un hende salú, un hende ku, pasobra si bo no tin un hende salú, bo no tin enseñansa, bo no tin trabou, bo no tin finansa, bo no tin ekonomia. Dus nos tin ku bai bèk hasi e hende sentral. Dus E ta e no ta un trabou fácil pero tampoko difícil. Mester hendenan kapasidat, no vrienden politiek mas, mester tin hendenan kapasidat studia pa kue e batuta aki pa ban pa hasi kambio pa e pais aki. Hendenan ku tin temor ku ta pensa ey si mi hasi e koki ku Kòrsou Dios ta kastigá mi. Mi tin ku duna kuenta i rason na Dios anto na e pueblo ku a depositá su konfiansa den mi. Danki Gwendel, bo un minuut. Sigur, wak, tin puntonan hopi esensial, anto e kos di mas importante ku mi ta saka for di tur lokual ku nos ta bisa ta, mester tin konfiansa bèk. Pasobra esei ta e kos, hende a pèrdè konfiansa. Ekonomia ta basá riba esei. Si mi no ta konfia, no, mi no ta fia. Si mi no ta konfia, mi no por traha. Dus esei ta e realidat ku nos ta den, anto nos hóbennan por brinda E airu pa un konfiansa nobo. Des mi mester duna espasio na e hobennan pa nan tambe por mustra. No sòru di siña hende pa bira biba den un bijstand, biba den esei. No, nos tin ku sòru pa hasi nan produktivo, pa nan por siña kon pa karga e pais aki. Pasobra si nos ke ta outónomo di bèrdat, nos mester por ta responsabel for di den nos ekonomia, un. Desde un forma integral. Anto e ta interdependiente si, pasobra bo so no por. Covid a siña bo, den mundo aki nos tur ta pasando den un crisis, ke men nos mester por comprende pa nos por reactiva bek e trabou dificil, e trabou on the job, pa hende por cuminsa realisa bek kico ta e cosnan cu bo tin den man. Ora nos por traha den tur e areanan cu nos a papia, E parti mas esensial ku Kòrsou tin ku ta siña úniko ta su rekurso humano, e parti kreativo di nos, anto esei nos tin ku sigui fomentá pa krea mas hóbennan ku por haya espasio di bira empresarionan den nos komunidat. Danki, danki na boso tur. Mi ta, mi, kese nos a sera e di dos ponencia cu ta e parti di debate. E siguiente parti aki no necesariamente ta un debate, pero ta mas un combersacion. Osea un, e no mester ta ni un discusion, si e bira el a bira, pero ta mas pa bo bisa principalmente hobennan. Mi ta kere manera mi indicaba na bosan tambe, ami ta un hoben cu mi a biba un tempo na Hulanda, ke men pa ami awor aki na Kòrsou ta prome bia cu mi ta bay vota. Meskos ku mi tin vários hóben ku tambe ta bai vota pa promé bia, pero bo tin hendenan ya adultonan mayor ku tambe ta bisa ban, bo sa nan tambe ta kurioso pa sa ken ta e karanan nobo. Anto p'esei bo sa tur a menshoná e hende, e hende. Pa ami ora ki mi ke sa ken ta e hendenan sintá mi dilanti. Pasobra un voto pa abo no ta solamente un voto pa bo partido, e ta un voto pa abo mes. Pues kiko ta bo vishon Komo hóben, pasobra bo sa bo ya tin par di nan, nan ta bisa edat a bula hóben, pero pa ami boso ta hóben, e karanan nobo, ken bo ta komo hende? Kiko ta bo vishon i kiko ta e airu nobo, pasobra nan tur ta bisa di airu nobo ku abo ke trese. Ken mi por duna e promé palabra? Tur nan ta wak mi kara. E no Gwendel ta sintié versá kaba, pero bo tambe. Pero bo tambe pa mi bo tambe ta nobo ainda, bo ta relativamente nobo. Adly, Adly ta tuma e kurashi. Ken ta Adly? Kurashi, ke un gai gobi kurashi mi ta. No, Ami, Atli, ami fuera mi a bin ta studia Hulanda mi a bin Kòrsou, fuera mi a Kòrsou mi a bin topa hóbennan den situashon ku mi no ta haña ku un hóben mester ta deal kuné den nan bida diario, ya. Mi tin amigunan ku mi a bai laga akinan bin bèk despues di kuater sinku aña fi Hulanda bin haña nan mesun kaminda pará, sin vishon, sin sin animo, sin nada. Anto esei a nami e motivacion pa pa haci algo. Ya, ora mi ta ta bezig cu carnaval ke esena cu mi ta deal cu hobennan tambe, bo ta mira cuanto struggle. e hobennan tin kon nan mentalidat ta kambia dor di e situashon ku nan ta den. Ku anta nan falta tin ora, pero e situashon ku nan ta den ta pone nan pensa di sierto manera ku ta beleid op naar sierto kosnan. Ke men di, ami ta kere tur kos ta un stap, ya di un te dies. Anto nos mester por kuminsá na kuminsamentu traha pa nos ban yega. Mi no ta kere nunka den Awo, nos ta bai elekshon, leuk en aardig, pero mi no ta eens tampoko ku kada kuater aña bla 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 mester kambia gobièrnu. Pasobra gobièrnu ta traha riba algu, bo no por kambia tur kos den kuater aña. Bo mester años pa bo kambia riba sierto kosnan. Ya anto kada bes bo kambia e koi, anto kambia e gobièrnu, bin otro gobernantenan ku otro vishon, ta kuminsá kompletamente di nobo. Ta p'esei sierto kos tambe ta keda wantá. Ami komo un hoben polítiko awor aki nan, ami sigur lo bai pone hoben na énfasis riba hóben. Sowieso nos ta bayendo un elekshon pa parlamento, parlamentario, ya, ku bo tin bai traha pa tur hende, ya, pero mi énfasis ta bai ta hopi riba hóben. Promé kos ku mi lo mi hasi, òf si ta bini despues no, dikon bo no vota pa mi? Si, promé kos ku lo mi hasi, so mi tin mi puntonan ku mi mes ta para p'e, mi ke stasje plek pa hóbennan manera mi a bisa, e dropoutsnan ku tin hopi ei, mi ke ban traha riba nan un análisis profundo riba dikon hóbennan ta dropout, Di si di hopi tin diferente motibu dikon hopinan ta drop out. Mi ke basa un análisis profundo riba dje pa nos por wak kada sektor dikon nan ta drop out pa nos por atendé nan ku kada un apart riba nan kurpa so no tin un one size fits all pa drop out. Tur hende ta papia yen kos pero nunka nan bai hasi un análisis profundo riba e parti ei. Manera nos ta papia ora di empresarionan yòn Mi ke ban pone énfasis riba e parti ei. Ban pone mas highlight riba dje, ban motivá nan, ban mustra nan dikon nan tin ku abri un negoshi. Òf nan, si. Mi ta kòrtá bo na dos minuut, ya tur otro hende tambe ta haña, pero nos ke, esei tabata pa mi e kontesto, no ken bo ta, anto kiko bo ta para p'e. Despues nos ta ban un tiki mas dip riba tur hende, anto e kontrast entre bosan tambe, pasobra ta sinku partido diferente tin mi dilanti. Anto di bo bisa dikon tin un kontrast òf tin un kontrast überhaupt. Pero promé ke esei, siguiente persona Ta wak na sien. Ken ta na sien? Ami ta un hoben, anto mi a bin for di Parlamento Hubenil, cual ta mi fundeshi como a wordo wordo crece, pasa con ta draai politiek etcetera. Mi ta describi mi mes como un persona cu ta persevera, dicon? Pasobra ora mi a kai den un klas ku mi no tabata, no ku mi ta bisa niun ense niun nivel di enseñansa ta malu, pero ora mi a kai den e nivel di mas abou di enseñansa, mi a sa di lucha ku tur mi forsa pa mi por yega kaminda mi ta awor aki. Esei ta un punto fuerte ku tur kos ku mi presentá den mi bida mi ta lucha pa mi por yega lo máksimo di mi mes. Anto esei tambe ta ku mi pais. Mi ke perseverá pa drecha kosnan. Ora bo ta kana bario, bo ta mira kuantu nesesidat tin, kual nos mester bai pone e famia sentral bèk. Famia ta relate hóbennan. Dus hóben ku a kai den man di hustisia, hóben ku ta desabilitá, hóben ku a drop out. Tur ta bai huntu pa nos krea un hóben salú. Anto esei ami ta enfoká riba dje, pa bin ku hóbennan salú. No ta doesn't matter si bo a drop out, bo ta desabilidad. Dus krea maneranan ku bo por sinti bo salú sosioekonómiko, spiritualmente, mentalmente, tur eseinan. Anto mi ta kere ku ta ora pa bin hendenan ku temor di Dios pa Halsa e pais aki pais aki anto carga pa nos por bay na excelencia. Mi ta mira Dios pa bo ta algo hopi importante si mi por Claro djis. cu si. Ok. Pasobra bo a menciona varios biaha dus esey ta val mi op cerca bo. Si. Mi tambe ta conoce bo san un poquito Toevallig mas. nos partido ta un partido cristian demo democrata dus nos nos fundeshi ta chinando pasobra nos ta Ok. pensa cu bo por tin enseñansa bo por tin tur cos pero sin Dios no ta central Ta en bano bo ta bai e lucha. Danki. Um, Carbianca ta wou mi atrobe, mi no a miti nada pa turno. Sí, ken ta Carbianca? Carbianca ta un hoben adulto ku ta para pa edukashon, coaching, hustisia sosial, libertat, responsabilidat i igualdat. Ta asina tantu punto. Bonchi bo. Esei ta tambe nos prinsipionan di nos partido, dus nos tur ta para p'esei, esei ta nos ideologia di nos partido komo un partido liberal. Nos ta haña ku e hende ta sentral, anto p'esei bo hendenan mester tin un bon edukashon, un bon coaching, un bon guia, i no solamente e hóbennan so, pasobra e ta algu ku bo ta sigui krese kuné. Anto ami komo un HR person. Ta algu ku mi ta stima hasi, bo ta guia e hende, bo ta eduká e hóben tambe. Mi tin mi pedagogische getuigschrift ku mi ta bezig kuné. Ke mende no solamente e ta e hóben, pero bo ta sigui coach e hende den su trayektoria. Tin ku kuminsá ku for di esun ku kuminsá e skol básiko te e hende grandi. Paso estudio no ta algu ku ta mará na edat. Bo por sigui krese pasobra bo ta sigui krese komo persona, anto bo ta amplia bo konosementu tambe. Ok. Um, kua mi wak mi ta wak links, mi ta wak rechts. Mi ta binse ka Giselle. Ken ta Giselle? Ki ta e vishon di Giselle? Um, ok, Giselle Rosalia, mi ta di bario di Sint Joris. Einan mi a nase, ta bibando ainda, mi stima mi bario. Mi a bai fo'i Kòrsou ku mi diesnuebe aña, mi a bai studia na Hulanda, mi a studia trahadó sosial pedagógiko. Mi a keda Hulanda dies aña traha i studia i despues mi a regresá bèk Kòrsou. Ora mi a bin bèk mi a kuminsá traha den enseñansa fundeshi. Mi a traha dos aña akinan. Den dje, despues mi a bai dos aña Kas di Kultura. Mi a traha komo agente kultural den un unidat di investigashon ku a habri na Kas di Kultura. I despues dje nan mi a bin traha te ku awor aki ocho aña den enseñansa speshal avansá. Anto mi tin ku bisa mi ta bin di un famia ku kulturalmente hopi fuerte, histórikamente tambe. Anto Nos tin un, komo famia bo tin un un base fuerte di identidat. Anto nos a analisá komo movementu ku e Yu Kòrsou ta den un krísis di identidat, anto ta p'esei e pais aki ta struggle den e situashon ku e ta struggle aki pa dékadasnan, paso nos no ta kere den nos mes, nos no ta kere den Kòrsou, Anto ora mi ta papia di nos, mi ta papia dje gobernantenan, djesnan ku mester a hiba maneho, ku mester ta tin vishon, ku mester a krea òf hustamente no krea, ku mester a disidí òf hustamente no disidí, ta nan ta esunnan ku por gran parti no tabata tin patriotismo, no ta tin amor pa Kòrsou. Paso pa bo goberná i dirigí Kòrsou, bo mester tin amor pa Kòrsou i pa e yu di Kòrsou. I nos, mi ta bin for di un movementu, no un partido polítiko, un movementu. Dikon un movementu? Pasobra e movementu ta basá riba formashon. Anto un partido polítiko hopi be ta mas aktivo rondó di elekshon òf si e ta den gobernashon e ta sigui aktivo, pero durante e kuater añanan hopi be nan ta bai drumi, anto despues lanta bèk. Anto un movementu nos ta kere konstantemente den moveshon. Bo ta mir'é den nos Logo ta un gir, anto den e gir tin un persona, paso pa tur desaroyo ku tin ta e hende bo tin ku empoderá, te hende te motor, te ta pone tur kos drai Tin riba un Kòrsou. kuriosidat, basha mi ta Sigur. puntrando mi mes masha ora, komo ta bisa na papiamentu e e e e gir ei? E gir? Un gir, un Ta un gir e ta, gir, ah gir, ok. si, no No mi tin ta bisa traduccion. algu Òf nobo. nan ta bisa wiel, pero e por trese konfushon, Si, paso ta wiel ta un wiel ta no tin drai. e E gentenan, juist, ta p'esei bo ta usa guia. Danki. Um, i ora nos ta bin sega Gwendel. Ken ta Gwendel? Bon, Gwendel Mercelina, mi ta junior, ke men pa nan no brua. Juni. So hopi bia vooral den temporada nan asina ki bo ta yanta bel mi tata na kadaster. So nan mester djep keriendo ku ta ami. Pero no, ta ami. Mi tin 32 aña, mi ta un hoben ku politica ta den mi, mi por skapa di dje no. E ta mi proposito i no mi karera. Ke men ami semper hende a konosé mi den e ambiente, e ámbito, tur lokual ku mi a hasi presis. Mi ta presidente di Hoben Goberná, mi a gana e elekshon hubenil, despues mi a drenta na aña 2016 elekshonnan elektoral, major leagues nos ta bisa asina. Anto mi ta masha kontentu mes ku komunidat semper a duna mi e kontesta, pasobra te ku ainda mi ta e hoben di mas yòn ku ta ta mas votá den historia di Kòrsou, pero e no ta hasi E kos ku e preshon di komprondé e sistema i pa bo por sa unda bo ta bai. Mi ta kere ku e kos ku ta hasi mas bunito ta ku bo tin ku realisá ku bo tin ku skohe hendenan desente, bo mester mira role modelsnan den komunidat, bo mester haña bèk ku tin hende ku ta kere den liderazgo, ku bo tin bo hendenan tin kapasidat, anto ku bo ta duna un direkshon pa riba un Panorama masha noble, pasobra politica ta algo noble. Cu hende ta haci otro cosa cu esey ta di nan, pero politica ta un cos noble pa sirbi bo pais. Anto basa riba esey, e escoho di un Partido Nacional di Pueblo cu ta bini cu e partido cu a crea e clase media den e pais aki, e partido cu a cu t'ey pa tur clase, e partido cu centro, e partido cu di berdad a ta lucha pa autonomia, sino doctor cu awe cu. tur su añanan di eksperensha, anto bo ta mira tambe den historia kuantu kos bon e partido aki a nifiká den e pais aki. No ta papia solamente di lucha pa género, lucha pa voto, lucha pa hopi kos ku a pasa i awe e chèns ku un hoben manera ami i Salvatore Capadona, nos ta papia di diferente otro hobennan tambe ku ta mira e refleho di nos mes den politica pa medio di un vehiculo ku ta bai hasi e posibel. Dus Awor, p'esei. mi mi ta, pasobra nos ta clausura e e seshon aki ku e pressure cooker, pero promé ku mi bai hasi mi tin un pregunta i mi ke boso kontestá den un den un frase, dus un Oké. zin. E pregunta aki ta bini for di e base ku hopi hende ta mira na hóbennan pa pa ta e diferensia. Hopi hende ta pidi nan ke kambio, nan ke bo sa kon kos mester drecha. Den pasado tambe otro partidonan tambe a primintí e mesun kos. Dus tin un rason bo sa kon tur hende ta primintí, tur hende ke kambio, tur hende ke progreso di Kòrsou. Mi pregunta ta, kiko abo lo hasi otro? Anto den djis un frase, kiko abo komo persona lo hasi otro? So tur hende ta primintí, tur hende ke mihó pa Kòrsou, pero dikon kiko kiko abo lo hasi otro? Un frase ta tiki. E mester ta un frase, djis un frase, dus e ta bin bèk na e kor, kiko abo lo hasi otro? Anto mi ta, bo ta manera bo ke kontestá kaba? Graag ke splika kiko ami lo hasi, pero no ta bai den un frase. E otro, no loke ki bo lo hasi, djis e otro. Djis kiko ta hasi bo úniko, kiko ta hasi bo, kiko bo ta bai hasi otro. Anto mi ta mira Nasian, mi ta kuminsá ku Nasian e ori. Kambio na Kòrsou, mi ta kere ku mester kuminsá kambia mindset. Anto esei mi ta para ful p'e pa kambia e mentalidat pa nos sinti nos mas balorá, pa sinti nos mas sa unda di unda nos a bin, unda nos ta, anto unda nos ke yega. Anto esei ta pone ami hasi mi úniko ku mi ke trese den mi komunidat pa e wòrdu kontagiá ku hey mi por, mi por bai dilanti. Anto esei ta pone ami E ta sinti úniko. sibi otro. Dus abo Sí. e ta bai p'e mindset. Abo Sí. lo bai traha riba e mindset di e hendenan, pero mi ta supone di bo mes tambe. Klaro ku sí. Ok. Carvianca, kiko ta hasi abo otro? Kiko lo bo hasi otro? Lokual ku ta simi otro ta ku m'a nase biba kinanan, semper m'a keda kinanan, mi tin kurason pa mi Wara mi pueblo. djis un rato asina. Mi ta mira ku mi tin ku inter mi tin un un intermezzo un ratu mientras nos ta drecha e e e e mic un ratu pasobra e micnan ta cayendo afo pero no ta problema paso mi ta mi ta aprovecha di e oportunidad aki pasobra boso tambe por pensa pero mi ke aprovecha di e oportunidad aki como ku nos ta kabando ku e live tambe pa e hendenan na kas dus esaki ta un parti pa yuda boso tambe pensa dus ami ta hasi e pregunta pero e ta tambe pa tur e hobennan na kas e personanan na kas tambe por pensa anto nan tambe por hasi un bon eskoho anto Principalmente pasobra nos di debate, dus nos fundacion, ta enfoca, ya ta bisa debate, pero debate no ta djis e parti di e parti e debate so di ami ta pro, ami ta contra, pero ta tur loke ta rondó di dje tambe, e discusion, e pensa critico, e sa ki bo ta para p'e, e sa con pa trece bo opinion dilanti. Anto esey ta algo cu ami tin hopi na pecho, Anto komo fundashon nos ta bai esei sentral. Anto den e kuadro ei tambe e anochi aki, e seshon aki, pero prinsipalmente e pregunta aki tambe, kiko ta hasi bo otro? Anto kon abo ta, dus kiko ta bo parti kritiko? Pasobra mi ta bisa pensamentu kritiko e ta kuminsá na bo mes. Si bo no por mira bo mes di un manera kritiko, anto eri bo no por mira situashonnan tampoko di un manera kritiko, anto otronan tampoko lo no por wak bo di un manera kritiko. Dus esei un ratu mi ke mi ke Duna mei p'esnan ku sigui nos na kas mientras nos ta warda mi generoso amigo teknikonan kaba ku nan proseso. Pero esei ta algu ku ami ke duna hendenan na kas pa pensa hopi bon e parti kritiko. Anto ya di mes un propaganda tambe di nos komo debate. Nos ta kreando varios video tambe ku ta splika kiko ta un debate, kiko ta un argumento, kon bo ta presenta bo argumento. Pasobra ta kosnan ku Nos ta mira ku tur hende mester tin, paso no ta un hendenan ku ta debatí den parlamento so, hendenan ku ta vota pa hendenan ku ta drenta parlamento tambe mester sa ke ta un argumento. Kon ta evaluá un argumento, kiko ta debate, kon bo ta papia dilanti públiko, maske bo ta dòkter, bo ta zùster, bo ta kamarera, tur hende tin ku papia, tur hende tin ku pensa, tur hende tin ku vota. Esaki ta pa yuda tur hende vota di un manera konsiente. Mi ta bai bek riba Carbianca, Carbianca, mi a konta mi historia si ta loke ami ta para p'e, kiko ami ta importante, pero abo, ken ta Carbianca? Of ki mi ta importante? Bon, Ki mi ta Carbianca. importante? Dus e uni, e parti, sorry, e parti único. Sí, dus kiko, kiko ta hasi Carbianca otro? Otro, Anto, juist. sí. Don. De, sí, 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 un frase ke tu ba. Un Na frase sien, ku hopi na koma. sien nase hopi bon den un frase, Carbianca. Sí, e parti ku ta hasi Carbianca otro ta ku Carbianca a nase ke e pueblo, Carbianca biba den e pueblo, ma nase bibá na banda bou. Ke tu bai bibando na Kòrsou hopi bia banda bou ta e área ku Ta ménos wòrdu tresé dilanti e área lubidá ku hopi ta lubidá riba dje. Dus mi ta manasa den e pueblo, mi sa ki doló nos tin, anto mi ta para pa hustisia sosial i igualdat ku nos tur tin e mesun derechinan riba e pida baranka aki. Meskos ku Partido Demokrat komo un partido liberal a bini ku penshun, a bin ku ònderstand, hinter komunidat di Kòrsou por por haña hasi a disponé di esaki, mesun kos nos komunidat kompleto tin derecho riba e mesun trato igual. Dus Anto Carvienca. esei Carvienca ta para p'e ku hopi amor pa nos pueblo, pa nos tur ser tratá igual, no tin deskriminashon den sekso, no tin deskriminashon den religion, no tin deskriminashon den área kaminda bo ta biba, pasobra esei tambe hopi ta wòrdu trese dilanti ku nos meresé kambio, anto nos tur ta igual. Ok, dus manera mi ta bira a mensiona bai riba hopi riba mindset, abo bai riba a loke bo ta hasi otro, loke ta hasi abo tambe otro ta e parti sosial, es e banda abou ku bo ta bini di dje, ku bo ta Igualdat biba anto di dje, sí, sí, igualdat. sí, korekto. Ke mi por duna siguiente turno, kiko ta hasi bo otro, kiko lo bo hasi otro tambe, bo unik, bo Mi sa uni loke ta siba úniko. Giselle ta bai un frase. Despues nos ta bai pa yonkumannan Mi sintá ku frase nos. tin hopi kòma, mi por traha hopi frase largo. Bon, kiko lo hasi mi otro? Mi ta salí for di un movementu humanista. E humanismo di siglo 21, anto esaki ta para pa duna hopi atenshon na edukashon i formashon di e hende, pasobra ku humanismo ta kontra di tur forma di ignoransia, medu, temor kreá ku no ta na fabor di konosementu, soberbia i ta propagandá na nos bisa e distribushon ilimitá di sabiduria i konosementu komo e armanan prinsipal pa hiba e lucha pa nos yega na un Kòrsou outónomo den mundu. Anto e humanista, serka e humanista e ta stima Dios di hinter su kurason, ku hinter su alma i mente, pero igual na mes momentu e ta stima su próhimo. Anto e ora ei e ta skohe konsiente pa yuda i forma i traspasá pa bo por sigui tin movementu. Danki. Akinan mi ta tuma hopi ba e parti humanista, e filosofia humanista. Mi a sobra dos yònkuman, mi ta kere mi ta bin serka Gwendel, despues mi ta kaba ku ku Atli. Loke ku ta hasi Gwendel otro mi ta kere ta ku Gwendel semper ta un hende ku ta wak su mes pa por hasi kambio den otro. Anto einan nos ta mira un hende ku por ta skerpi, ku ta handle, un hende ku semper a krea oportunidatnan pa otro, un hende ku ta kere den un globalisashon, den un mundu interdependiente, un hende ku ta sivi sivi ku ta síviko, ke men ku ta patriótiko, ku ta dispuesto pa duna tur kos pa e pais aki, anto esei ta un kos ku ta hasi bo otro. Dus, i sin lubida, e kos mas primordial awor ki ta, ku e ta nashonal. Ke men, Danki esei ta Gwendel. mi otro. Masha danki Gwendel. Nos kobi ta kere si ta parti, si ta si bo Gwendel tambe parti aki di bo. Por ultimo, Atli. Pa mi tambe ta kòrtiku riba un zin, e motibu prinsipal dikon mayoria hoben no ta vota pa e parti di konfiansa ku ta wòrdu ku no tin den politikonan. Politikonan ta primintí hopi kos pero no ta kumpli. Ami lo ku mi lo ami sinseramente ami lo ta un politiko hopi sinsero ku mi pueblo anto lo mi kumpli ku loke mi bisa mi ta bai hasi, sino mi no ta papi'é ni mi no ta Bisa mi ta bay sindi mi no ta sa pera bo tempu caña yuende yuende su cara ke mende ami lo ta e politico sincero cu pueblo anto lo mi cumpli cu loke mi ta bay haci mi bisa un cos mi ta bay haci e coy mi ta haci mi bisa dies cos te dies nan mi ta haci mi no ta bisa bo nada mas ni nada menos. Homber di su palabra. Si asina asina mi ta mira e. Danki yonkumannan i damasnan. Pa nos clausura e sesion aki nos ta ban cu e famoso pressure cookernan. E regla ta simpel, es mi ta mi ta bay masha poco poco pero e ta cu e ta pressure cooker si dus bosan por bay poco poco. Presh. E idea ta cu mi ta menciona un un ponencia anto bosan ta bisa bo ta pro of bo ta contra. Si bo ke elaborá ora e live kaba bo ta bai riba bo Facebook ku bo kanalnan anto bo ta bo ta bai duna bo stem motivering den detaye manera bo ta haña ta bon pero awor aki nos ta ban keda na e bo ta pro òf bo ta kontra djis pa nos sa ki bo ta para p'e riba e puntonan aki. Mi ta kuminsá e promé unu, skol mester ta te atardi. De skol for di meinta te atardi. Mi ta wak Gwendel promé. PNP ta pro. Nacien? Pro. Carbianca? Pro. Adly? Pro. Y Giselle? Danki. Siguiente Siguiente punto. Skol mester ta gratis pa tur mucha. Skol mester ta gratis pa tur mucha. Giselle? Pro. Adly? Pro. Carbianca? Ora bo mic. Skol mester ta gratis pa tur mucha. Pro. Nacien? Pro. Gwendel? Pita pro. Danki, Santur ta pro te ainda, hopi bon. Mester eliminá e sistema aktual di schoolbestuur. Mester eliminá e sistema aktual di schoolbestuur. Carbianca. Democrata pro. Nacien? Adly. Pro. Pro, pro, pro. Adly ta pro? Si. Ah, ah, mi mester a bai slow, sorry iyo. Giselle? Pro. Gwendel. Gwendel ta pro. Danki Gwendel. Si, kalkulá, bon kalkulá. Boso mira problema mañana. Si. Nos tin dos punto mas. E un punto aki ta, mester bini un entrada básiko pa tur hende sin importá nan salario. Dus un entrada básiko tur hende ta hañ'é sin importá nan salario. Na ingles nos ta bisa universal basic income. Mi ta kuminsá Atli. Pro. Nacien? Giselle? Sorry. Blanco. Tambe ta un opcion. Carbianca? Blanco. Gwendel? Danki Giselle Blanco. Giselle ta duna boso tur un chance. Laga e mic na sende pa mas facil. Bon. Y nos ta bini na un un punto aki cu ta e parti di Reapertura di refineria, tambe nos a toca un tiki riba dje, mester habri refineria inmediatamente. Nacian? Pro. Gwendel? PNP ta pro. Oh. PNP ta pro. Nacian? MP ta pro. Gwendel? PNP ta pro. Carbianca? Blanco. Adly? Trabou pa Kòrsou ta pro. Giselle? Pro. Damas y caballeronan. Ban un mano. Ban un man. Ban un par mas cu esnan cu bo ta tin bio dje lidernan. Bo sa. Ban e parti di con di con nan mester foto pa nos. Mester splica hopi nan e coy. No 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 no. Si bo sa haña hopi oportunidad ma pa por sa tur pregunta te detaye. Lamentablemente nos tin cu cera e live aki. Mi ke yama boso hopi danki di a participa. Danki cu boso a tuma boso tempo pa bini. Danki pa invita nos. Ku inmenso placer y mi ta desea boso tur éxito ku e nuebe dianan segun mi a sobra Sí, pa elekshon. korekto. Ocho, konté ocho ora. Ocho, sí. Bo nochi ta seki sera toke ta keda akorda mi a kas. Pero éxito ku e elekshon aki Danki. y nos ta spera di sigui konta ku bosan maske kiko e elekshon e resultado dje elekshon ta Sí. nos ta spera di sigui mira bosan kara pa ku Debated. Danki tambe na e persona na kas ku a sigui nos i na nos sponsornan ku a hasi e evento aki posibel riba e Facebook di Debate, Debate Education Foundation, pa e di dos tanda ku hóbennan den polítika, e generashon nobo manera nos ta yam'é di polítikonan na Kòrsou. Masha danki i pasa un dushi anochi. Danki. Igual. Danki. Bye.